Mālō e tau mai efiafi ni fāmili. Mou sai pē. Kapau mou sai pē pea mou kiʻi malimali mai pē. Ke ʻilo e taimi ko ē ʻoku haʻu ai ko ē ki he ʻaho Sāpate, heʻilo kia moutolu. Ka kiate au ia, ʻoku ʻi ai pē faʻahinga fiefia ia ʻiate au, pea ʻoku ʻi ai pē faʻahinga māfana mavahe ʻiate au, ʻeku ʻiloʻilo pau ʻoku ou toe aʻusia ʻa e Sāpate. Ko e ʻuhinga ko e faingamālie ʻo e moʻui ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakaʻinasi ʻaki au pea mo hoku kiʻi fāmili. Tau lakasi e uike ngāue, pea tau hanga ʻo siofi e hala fononga, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha laka ʻe tuha pea mo taau ke makatuʻunga pea mei ai hono hanga ʻe he ʻEiki ʻo haofakiʻi kitautolu. Ka ʻi he efiafi ni, ko e ʻofa maʻataʻatā pē ʻa e ʻEiki ʻoku tau lave ai ʻi he efiafi ni. Pea ʻoku lave ʻa e folofola ia ʻi he haʻu ʻa e ʻaho Sāpate, naʻe ʻi ai e feituʻu naʻe ʻalu ki ai ʻa Sīsū. Naʻe ʻikai ke ʻalu ʻa Sīsū ia ki matātahi. Naʻe ʻikai ke ʻalu ʻa Sīsū ia ki malaʻe ʻakapulu. Naʻe ʻikai ke ʻalu ʻa Sīsū ia ki ha toe feituʻu. ʻI he ʻaho Sāpate, naʻe ʻalu ʻa Sīsū ki he fale lotu, ke hū ʻi he lotu, pea mo e fakafetaʻi ki he Tamai, ko e ʻuhinga ko e ngāue kuo ʻosi ʻi he uike ko ia. Pea ʻoku ou tui ʻoku tonu pē ke tau maʻu e fakakaukau tatau ʻi he efiafi ni. That today, now, right now, is the Sabbath of God. And this is the day that the Lord has made. So let us rejoice and be glad ʻi he ngāue kuo fai ʻe he ʻEiki maʻau pea mo au. Pea pē ko ʻatu ʻa e talitali lelei mo e talitali loto māfana kiate kimoutolu. Laumālie kotoa ʻoku tau kau fakataha he efiafi ni, ʻatu ʻa e talitali lelei. Pe ko ho fuofua taimi eni, pe ko e tuʻo lahi eni hoʻo haʻu ki he lotu, ʻoku ʻatu ʻa e talitali lelei kiate kimoutolu ʻi he efiafi ni. Fakatauange ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina kimoutolu ʻi he efiafi ni. ʻIkai ke fengalo foki he talitali lelei e kau hiva ʻeiki ʻo e efiafi ni. Kau talavou ko ia pea mei he siti. ʻOku ʻatu ʻa e talitali lelei mo e talitali loto māfana. Fakatauange ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina kimoutolu. Ko e ʻuhinga ko e feilaulau homou taimi ke fai ʻa e ngāue pea maʻana fakafounga ʻi he hiva. He efiafi ni, te tau hiva mai ʻi he kiʻi foʻi hiva ko eni. Kiʻi foʻi hiva maheni pē eni, ʻoku tau anga maheni pē hono fakahiva. Toe fakamanatu pē kiʻi foʻi hiva ko eni, pea tau hokohoko atu ai pē, ē? Ua, hiva. ʻOku ʻosi ʻetau ngāue, kuo ne talaʻofa mai ke tau maʻu hotau ʻapi, toki mālōlō ia. ʻApi masa, ʻapi masa, ʻi hotau ʻOtua, fonu heno, mo e fiefia, fonu heno, mo e fiefia. Tau ngāue pē, ka ʻanaua, tau ngāue mo ʻanaua. Ki hotau ʻapi he kavai ʻo e tahi sio ʻa Siota. Niʻihi ko ē ʻoku toki fanongo he kiʻi foʻi hiva, kiʻi foʻi tohi kulokula ko ē he laini, he ʻosi ko ē tohi ʻuliʻuli, ko e konga te tau tali mai ai. Ko e solo, kiʻi foʻi lanu ʻuliʻuli, solo te nau liti tautolu, ē? Tau hoko mai ki he veesi 2. Ua, hiva. Kuo ne teuteu ha ʻapi, tau fakataha ki ai, hili ha moʻui ʻi taimi, ʻe toki hoko mai. ʻApi masani, ʻapi masani, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fonu he nonga mo e fiefia, fonu he nonga mo e fiefia. Tau ngāue Haleluia. ʻaupito e kau Tavoisiti, ʻa e maʻu pōpoaki hiva fakaʻofoʻofa. I love living the life with Jesus. ʻOatu e fakaafe ʻa e siasi ke mou meʻa ki ʻolunga. Tau hiva mai e theme song. Tau hiva fakaʻosi mai ʻetau theme song ʻi he efiafi ni, ē. Pea ʻoatu e fakaafe ke mou meʻa ki ʻolunga, ke tau hiva fakataha ai. Mālō ʻaupito. Kātaki fakamolemole ʻaki ʻetau lea ke tau hiva kātaki. ʻOku taimi ʻa e meʻa kotoa, ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga, pea ʻe ʻi ai ʻa e taimi te ke tali ai ho ʻEiki, taimi fiefia mo e mamahi, taimi mate, taimi fanauʻi, ko e taimi pē eni, tali ʻa e ʻEiki. Ko e taimi pē eni ke ke tauhi ia, ko eni pē ʻa e taimi ke ke ʻofa ki ai, ʻalu mo e ʻamanaki, tuʻu maʻu he moʻoni, he kuo taimi pē ke ke teuteu ai. ʻE ʻi ai nai ha taimi ke ke tali ai ʻa e ui, ko e leʻo ʻofa ʻo e ʻEiki, ʻoku ne kei tatali, ko e taimi ni pē ʻa e taimi ke tafoki mei he kovi, ko e taimi pē eni ke ke teuteu ai. Ko e taimi pē eni ke ke tauhi ia, ko eni pē ʻa e taimi ke ke ʻofa ki ai, ʻalu mo e ʻamanaki, tuʻu maʻu he moʻoni, he kuo taimi pē, he kuo taimi pē, he kuo taimi pē ke ke teuteu ai. Mālō ʻaupito, mou meʻa hifo ki lalo. Mālō ʻetau lava, tau maʻu e efiafi ni. Tapu ki he ʻafifio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Tapu ki he fānau mo e makapuna ʻo e houʻeiki, pehē ki he matāpule. Fakatapu ki he faifekau pehē ki he taki ʻeletā mo e fakaʻolunga ʻo Tonga. Kae ʻatā moʻoku ke u talitali lelei kimoutolu ʻi he efiafi ni, mei he lahi taha ke haʻu e siʻisiʻi taha. ʻOatu ai ʻa e talitali lelei mo e talitali mavahe ki he kau ʻaʻahi. Mou hūfia e ngalu tuku ʻa e palataisi ʻi he efiafi ni. ʻOatu ai ʻa e fakamālō mou tuku taimi, kae mou lava mai tau kau fakataha ʻi he ʻoua lotu ko eni he folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Faifekau, ʻoku ou fakafofonga atu ʻa e taki ʻeletā mo e siasi kotoa, koeʻuhi ko e koloa folofola, ko e ʻamanaki ke ke fafanga ʻaki ke mau laumālie, kae fakatauange ke kau mai e ʻOtua mo hono māfimafi, ke ne ʻoatu ʻa e ivi mo e tāpuaki kiate koe, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻoku ke fuasia ʻi he efiafi ni. ʻOfa e ʻOtua, fakatauange kau mai ʻene Laumālie mo kitautolu kotoa pē ʻi he ʻoua ni. ʻOatu e talitali lelei e kau hiva, pea ki he kau ifi, ki he efiafi ni. ʻOku ou kole e taimi ni, ko e taimi eni ke kau hiva e kau talavou ʻa mei Siti, mou taimi eni, mālō. ʻOku ke toka ʻi Maʻananga, kuo malu hoʻo tokanga. ʻOku ke ʻafioʻi ʻa hoku loto. Hopoʻa laʻā ʻi hoʻo ʻofa, poʻuli ʻoku ke fakamaama. Ha feituʻu pē te u ʻi ai ʻoku ke ʻilo. Kimuʻa hoto fanauʻi, neloa hoʻo ʻofa mai. Foaki mai ʻa e mānava ʻo e moʻui. Kāinga ofi, kaumeʻa maama e kamataʻanga, ngataʻanga ko ē ʻeku hiva, he ʻaho kotoa pē. ʻE ʻEiki, kuo u tukulolo, tuku ke fai ho finangalo. ʻOku ke ʻafioʻi ʻa e meʻa lilo. He ʻikai te u hanu pe ilifi, ho palani tuku ke u tali. ʻIkai ha toe meʻa fufū ʻi hoku loto. Fakamolemole ange au, ka ngaohi ke u feʻunga maʻau. Ka ʻikai koe he ʻikai ʻaonga ʻeku moʻui. Talēniti, ngaahi palani tāpuaki, mo e ngaahi misi fakatapui ke tali ʻaki hoʻo ui. Mālō ʻEiki. Mālō ʻEiki. Fakafetaʻi. Hoʻo hiki au ke u ʻai kapakau, ke u tuʻuaki hoʻo nāunau, ko ia ʻeku hiva ni maʻau. Mālō ʻEiki. Mālō ʻEiki. Mālō. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Pea ko koe pē ia ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga. Pea ko e ʻAfiona ʻoku fakaleveleva ʻo pule ʻa langi mo māmani. ʻOku mau anga atu mo e fiefia ʻo mau laumālie ʻi he ʻoua ko eni. Te mau fakafoki atu ai ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō ki hoʻo ʻAfiona. He ko koe pē ia ʻoku ke pule haohaoa ʻa langi mo māmani. Ko ʻemau fakafetaʻiʻanga ia ʻi hoʻo ʻAfio ʻi he ʻoua ni. ʻOku mau fakafetaʻi koeʻuhi ko e ʻofa ʻoku ʻikai filifilimānako ʻa e ʻAfiona ʻi hoʻo tauhi ʻoku fai ʻa kimautolu. ʻI he ngaahi taimi kotoa pē ʻoku kei ʻofa maʻu hoʻo ʻAfio ʻia kimautolu. ʻI he ʻoua ni Tamai, mau fakafetaʻi. ʻOku mau lave monū fiefia ai ʻi he kamata Sāpate ʻo e ʻaho ko eni. ʻI he ko ai naʻa ne ʻilo te mau toe kau e lau, ka ko e ʻAfiona ʻataʻatā pē ʻoku ke ʻilo e meʻa kotoa pē. ʻOku mau fakafetaʻi ia ʻi hoʻo ʻAfio ʻi he ʻoua ni. ʻOku mau fakamālō ʻi hoʻo ʻAfio ʻi hoʻo tauhi ʻia kimautolu kotoa pē, mau aʻusia fiefia ai ʻo kāinga lotu eni, nau mau fakataha ʻi he ʻoua lotu ko eni Tamai. ʻOku fakafoki atu ai e fakafetaʻi, he ko koe ia ko e puleʻanga ʻoku mau ʻi ai. Lotu ia mo e kole ki hoʻo ʻAfiona. Fakamolemole Tamai, ke kau mai ho Laumālie kimautolu kotoa pē. ʻOfa ʻe ʻOtua ʻia kinautolu ke ke lava mai ʻe Saione, kinautolu ʻe moenga ʻo e mamahi. Tamai, mau kole ki hoʻo ʻAfiona, ke kau ai ho Laumālie kinautolu, kinautolu ʻoku faingataʻaʻia ʻi ʻuta mo tahi. Tamai, ke kau ai hoʻo ʻAfio ʻia kinautolu. ʻOku mau lotu ia ʻi he ʻoua ni Tamai, siʻi manatuʻi kimautolu kotoa pē ʻi he ʻoua ni. ʻE fakahoko e fatongia ʻo e efiafi ni ʻOtua. Kole ki hoʻo ʻAfiona, koeʻuhi ko e tamaioʻeiki, ke ne hanga ʻo tuʻu, ʻamanaki ke ne hanga tataki mai e folofola ʻa e ʻAfiona. ʻOtua, mau kole ki hoʻo ʻAfiona, ke kau ai ho Laumālie ʻi ho tamaioʻeiki, ke ke hanga fakalea ho folofola, he ko koe pē ia ko e folofola. Lotu ia mo e kole ki hoʻo ʻAfiona, ʻofa ʻEiki ke foaki ʻa e ivi, mo e monū, mo e ngaahi tāpuaki ʻi ho tamaioʻeiki, ko e fuasia e fatongia ʻo e ʻoua ko eni. Mau lotu ia ʻi hoʻo ʻAfio, tali mai siʻemau lotu vaivai ʻoku hū atu ʻi hoʻo ʻAfiona. Kole fakamolemole ʻemau tōnounou mo e taʻetaau, ʻi he huafa pē taha ko koe pē Sīsū Kalaisi homau ʻEiki Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻIo, ko e leʻo ʻoku kalanga ʻi Aotearoa, ko e taimi pē eni ke mou teuteu, kuo vave ke toe foki mai ʻa Sīsū. Kole pē ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kakato kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā muʻa ke fakakakato e polokalama, ko e taimi pē eni, ko eni pē, pe ʻikai ʻaupito, ko ho faingamālie pē eni. Polokalama eni efiafi hono fitu, ʻetau fononga mai he folofola ko ē ʻa e ʻOtua. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa, fakamanatu maʻu pē, kapau ʻoku ʻi ai ha fakatokanga ʻa e ʻOtua, ʻoku tuʻo taha, tuʻo ua, pe kapau ʻoku tuʻo tolu, ʻoku mahino leva ʻoku mahuʻinga ʻa e fakakaukau ʻoku ne hanga ʻo ʻomai. Ko e fakatokanga ke tau tokanga ki ai. Fakatapu ki he faifekau mei ʻAositelēlia ʻoku tau kau fakataha, kae pehē foki ki he kau ʻaʻahi ʻoku tau kau fakataha ʻi he houa ni. Ko e kaveinga mamafa, kaveinga mahuʻinga, ʻa e kaveinga kotoa pē. Ka ʻoku toe mahuʻinga foki, pea mo e kaveinga ko ia ʻo e efiafi ni. Kaveinga efiafi ni ʻoku pehē, ko hai au, ko ʻetau haʻu mei fē, ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau ʻi heni ai, ko ʻetau ʻalu nai ki fē. ʻIkai ke fai ʻetau tali mo ʻetau fakakaukau, pe ko e tali ʻa e filōsefa, pe ko e kau saienisi ʻo e ʻaho ni. Kae tuku pē muʻa ko e hā e tali ʻa e folofola. Pea ne pehē, tuku pē ke tau kau fakataha ʻi he lotu. Laumālie Māʻoniʻoni, folofola mai hoʻo tamaioʻeiki, ʻi ho Sāpate, ki ho kakai ʻi ho Saione, pea fai homau fakakoloa mei hoʻo folofola. ʻĒmeni. Ko hai au? Pea ke tau hanga ʻo tali e fehuʻi ko eni ia, kuo pau ke tau hanga tautolu ʻo tali e fehuʻi ʻe tolu ko eni. Ko ʻeku haʻu mei fē, ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau ʻi heni ai, pe ko ʻetau ʻalu ki fē. Ko e taimi ʻoku tau talanoa ai ki he kamataʻanga ko ia hotau ʻunivēsi, meʻa ni naʻa tau hoko mai pē kitautolu ia, hangē ko ia ko e tui ko ia ko e Big Bang Theory, naʻa tau pehē pē pea hoko mai. Ko e fehuʻi ia pe ko ʻetau haʻu pē mei fē. Naʻe ʻi ai nai ha ʻOtua naʻa ne hanga ʻo fai hotau fakatupu? Pea kapau naʻe ʻi ai ha ʻOtua naʻa ne fakatupu e ʻunivēsi pea mo e faʻahinga ʻo e tangata, ʻoku ʻi ai nai haʻane fakaʻilonga ke ne hanga ʻo fakahā mai ai, ʻio, ko au naʻa ku hanga ʻo fakatupu e ʻunivēsi pea mo e faʻahinga ʻo e tangata? Te tau ʻilo fēfē nai? He ko eni ʻoku hanga ʻe he tangata ʻi he ʻaho ni ʻo fakafehuʻia pea aʻu ki ha tuʻunga ʻoku ʻikai ke toe mahuʻinga e faʻahinga ʻo e tangata heʻenau moʻui. Ko e hā hono ʻuhinga? He ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻe kinautolu ia ko hai kinautolu mo e taumuʻa ʻa e ʻOtua kiate kinautolu. Naʻe ʻi ai nai ha fakaʻilonga ʻa e ʻOtua, pe ko e fakaʻilonga taʻengata ʻi heʻene fakatupu e ʻunivēsi ko eni, ke ne hanga ʻo fakahaaʻi mai ai kapau naʻe ʻi ai ko fē? Ko e efiafi ni te tau talanoa ai ko e hā. Ko ʻapongipongi, efiafi ʻapongipongi, ko e hā nai hono mahuʻinga, why? Mahuʻinga e fakaʻilonga taʻengata ko ia ʻa e ʻOtua, ka ko e fakaʻilonga taʻengata ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e efiafi ni ia, ko e hā e fakaʻilonga taʻengata ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua? Ko ʻapongipongi leva, ko e hā nai ʻoku mahuʻinga ai e fakaʻilonga taʻengata ʻa e ʻOtua? Mo hono mahuʻinga ʻo fakatatau pea mo e lau ko ia ʻa e kikite ʻi he folofola. Manatuʻi ʻetau fononga mai ko ē pea mo e theme, kapau ʻoku ʻi ʻasi he folofola, ko e meʻa ke ke tui ki ai pea u tui ki ai. Kapau leva ʻoku ʻikai fenāpasi pe fepaki pea mo e Tohi Tapu, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ke ke tokanga ki ai. Liʻaki ʻe koe ia. He ko e hā hono ʻuhinga? He ko e folofola ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻuloa ia ʻo taʻengata. ʻE mole e langi pea mo e fonua, ka ʻikai mole ʻaupito ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. ʻIo, ʻoku mōmoa e mohuku, pea mā e fisiʻiʻakau, ka ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻe tolonga ia ʻo taʻengata. Ko ia he ʻikai ke fau ha lau ia ha tangata, ʻuhinga ʻoku fakatangata pē. Ko e hā e lau ʻa e folofola? Fokotuʻu mai he efiafi ni he helo ko eni, Winston Churchill. Kakai tokolahi he taimi ni ʻi heʻenau moʻui, ʻoku nau humu ai ʻi he moʻoni. Ka ko e tokolahi ʻiate kinautolu ʻoku nau tuʻu hake pē ʻo tafitafiʻi kinautolu, pea ʻosi ia pea hoko atu ai pē ʻenau ngaahi meʻa angamaheni kinautolu he moʻui. ʻO hangē pē naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia naʻe hoko. Fāmili, houʻeiki fanongo, ko e efiafi ni hono fitu. Ko e hā nai e meʻa kuo ke hoko? Kuo ke humu nai he moʻoni ʻuluaki, efiafi hono ua ʻo aʻu mai ki ʻaneefiafi? Ko e hā nai hoʻo meʻa ʻoku fai? Naʻa kuo ke tuʻu pē ʻo hangē ko eni ʻo tafitafiʻi e ʻuli hoʻo humu he moʻoni. Pea ke hoko atu pē ko ia. Ko e fakatauange ia e polokalama ko eni. Ka kuo ke humu ʻi he moʻoni, ʻoua naʻa ke tuʻu ʻo tafitafiʻi, ka ke hanga ʻo tali kakato e moʻoni ko eni. ʻOku kau ai pea mo e pōpoaki ko eni he efiafi ni. He ko e angamaheni pē ia. Tau ō pē ʻo fanongo pea tau ʻalu pē kitautolu ʻo toe foki pē ki he meʻa motuʻa. ʻOua muʻa naʻa tau humu ʻi he moʻoni ʻa e ʻOtua, pea tau foki ʻikai ke tau hanga ʻo tali. Ka kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai e fakaʻilonga ʻi he ʻunivēsi. Pea mei he kiʻi meʻa moʻui siʻisiʻi taha, valevale taha, ʻo aʻu ki he meʻa ko ē ʻoku fakaofo taha ki he faʻahinga ʻo e tangata. Kuo ne hanga ʻo ʻomai ʻa ʻene fakaʻilonga taʻengata ʻi he ʻunivēsi ko eni. Tuʻu ai e fatu Saame ʻi ha ʻaho ʻe taha, pea ne fakalaulauloto. Ko e taimi ko ē naʻa ne vakai ai ki he māhina pea mo e ngaahi fetuʻu. When he look at the stars and the moon, and then he look at himself. But, oh! Pea ko eni ʻoku talamai ʻe he Saame 8 veesi 3 mo e 4. Ka ʻoku ou fakakaukau ki he ngaahi langi, ko e ngāue ʻa ho louʻinima, ko e māhina mo e ngaahi fetuʻu ʻa ia kuo ke fokotuʻu. Ko e hā ʻa e tangata ʻoku ke tokanga ai kiate ia? Pea ko e foha ʻo e tangata ke ke ʻaʻahi ai kiate ia? Who am I? Ko eni e fehuʻi of identity. Ko hai au ke ke tokanga ai kiate au? He taimi ʻoku ou mamata ai ki he femāmenite mo e fakaofo ʻo e fakatupu ʻa e laʻā pea mo e fetuʻu, pea ko e taimi naʻe fakahifo ai e fatu Saame kiate ia pea ne pehē, wow! Ko hai au ke ʻofa pehē mai ʻOtua kiate au? Why you care so much? He ne hanga ʻo fakatatau pea mo e femāmenite. Ko e fehuʻi eni e identity. Ka heʻikai te tau lava ʻo tali e ko hai au, ka ʻikai pau ke tau hanga ʻo tali e ko ʻetau haʻu nai pea mei fē. Ko e hā e taumuʻa? What is our purpose? Why are we here? And what is our destiny? Where are we going? Ko hai te ne ʻomi e tali ko ia? ʻE ʻomi ia heni. Ko e founga pē taha ʻe ʻomi ki heni. Ko ʻetau haʻu nai pea mei fē, ke tau tali ai ko hai au, pe ko e hā e ʻuhinga e taumuʻa ʻa e ʻOtua ke tau ʻi heni, pe ko ʻetau ʻalu ki fē, pe ko hotau destiny. ʻUluaki tohi pē ko ia he folofola, tohi ko ia Sēnesi vahe 1 veesi 1. Naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua e kamataʻanga, time. ʻA e langi, space, mo e māmani, time, space and matter. Fakatupu ʻe he ʻOtua ko ia e kamataʻanga. This is our origin. Ka meʻa pango ia kuo hanga he tangata ʻi he ngāue ʻa e tēvolo, kuo ne hanga ia ʻo invent e evolution. Kuo ne hanga ʻomai, manatuʻi mei he polokalama ʻuluaki ʻo tau haʻu ai, every truth of the Bible, ʻoku hanga pē he tēvolo ʻo counter. ʻOku ne hanga pē ʻo kākā, ko e feituʻu eni naʻa tau haʻu pea mei ai. Naʻe fakatupu kitautolu ʻe he ʻOtua ʻi he kamataʻanga, before time, space and matter. Hanga he ʻOtua ʻo fakatupu kitautolu. Pea pehē ʻe niʻihi ia naʻa tau haʻu pea mei heni. Meʻa ni naʻa tau haʻu pea mei heni. Ko e fakatupu eni e faʻahinga ʻo e tangata. ʻUluaki tohi pē ko ia ʻo e Tohi Tapu, Sēnesi vahe 1 veesi 26. Pea pehē e folofola ʻa e ʻOtua, ke tau ngaohi e tangata ʻi hotau tatau mo ʻetau anga. Ko ia naʻe ngaohi e tangata ʻe he ʻOtua ʻi hono tatau. Ko koe pea mo au, ko hotau origin. Ko ʻetau haʻu pea mei he toʻukupu mafimafi ʻo e ʻOtua. ʻI he fakatupu ʻa e ʻOtua naʻe folofola pea pea hoko. Kae tālunga kiate koe pea mo au, naʻe pau ke ngaohi ke tulolo ʻa e ʻOtua ʻo ne hanga ʻo fakafū ʻo koe pea mo au. Action speaks louder than word. Naʻe ʻikai faingataʻa ia ke ne folofola pē pea hoko ʻa ʻIvi pea mo ʻĀtama. ʻIkai faingataʻa. Ka kuo ne hanga ʻo fakahoʻata mai ʻa e ʻofa. Ka kuo hanga he tēvolo ʻo counter eni. ʻO ne hanga ʻo ʻohofi eni. ʻOku ʻikai ko ʻetau haʻu kitautolu pea mei he nima ʻo e ʻOtua. Ko ʻetau haʻu ʻa kitautolu ia pea mei he ngeli. Pea mahalo pē maybe I may look like a monkey. Pea mahalo pē kapau te u hangē ha ngeli. But I praise the Lord that I'm not a monkey. Would you say amen? Tatau ai pē ia pe kapau ʻe lau atu ha taha kiate koe, pe ko e hā ho fōtunga, ka ʻoku ke ʻilo fakapapau, ʻoku ʻikai ko ha hā au, ʻoku ʻikai ʻaupito ko ha monkey au ia. Neongo pē kapau ʻoku ou hā atu pē ko ia. Ko e design au ʻe he ʻOtua. Ko Moʻunga Rushmore ena ʻi ʻAmelika. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻīmisi ʻe fā ʻo e kau palesiteni ʻo ʻAmelika. Ka naʻe ʻikai nofonofo pē ia, pea ʻiate ia pē, pea hoko fakafokifā e ngaahi design ia ko eni. There must be an intelligent designer to design it. Tatau pē pea mo koe pea mo au. Kapau ʻoku fakaofo pehē hoʻo ngaohi pea mo hoku ngaohi, ta ʻoku toe fakaofo ange e tokotaha naʻa ne hanga ʻo design koe pea mo au. There must be a master designer. Ko e fakamoʻoni ena e fatu Saame. Vakai e fatu Saame, nautolu ko ē naʻa nau ako ko ē he anatomy mo e physiology, anthropology, naʻa nau ako ko ē ki he tangata. Ko eni ia. Te u fakamālō kiate koe, he ʻoku fakamanavahē mo fakaofo hoku ngaohi, ʻoku fakaofo hoʻo ngaahi ngāue pea ʻoku ʻilo pau ki ai ʻe hoku laumālie. Ko e anga eni ʻo e talaloto ko ē e fatu Saame. Naʻa ne vakai ki he femāmenite, hono fakaofo pea ko hai e tangata. Ko eni kuo ne hanga ʻo fakamoʻoni, ʻoku fakaofo. Pea ʻoku hā? Fakaofo pea fakamanavahē hoku ngaohi. Fāmili, houʻeiki fānau, naʻe ʻikai ke tau haʻu kitautolu mei ha toe feituʻu. Naʻa tau haʻu pē pea mei he toʻukupu ko ia ʻo e ʻOtua ko ē naʻa ne hanga ʻo fakatupu e ʻunivēsi. You do say amen. This is, ko e feituʻu eni ko ē ʻoku tau haʻu pē mei ai. Hoko atu e tohi ko ia ʻa e faʻu Saame. Saame 33 veesi 6 pea mo e 9. Naʻe ngaohi ʻe he folofola ʻa Sihova ʻa e langi mo honau nāunau kotoa pē. Ke manavahē ʻa māmani kotoa pē kia Sihova. Ko e hā eni? Ke maluʻia e kakai kotoa pē ʻo māmani. He naʻe folofola ia pea hoko leva naʻa ne fekau. Sai, ko e fehuʻi hono ua, ko e hā, what is our purpose? Why are we here? Ke tau hā? Ke tau maluʻia, ke manavahē, naʻa tau sio ki ai ʻaneefiafi, he ʻoku ʻikai ke toe manavahē e faʻahinga ʻo e tangata ia. Ko e our purpose ia, ko hotau taumuʻa ia ʻoku tau ʻi heni, ke tau manavahē ʻa e faʻahinga ʻo e tangata kia hai? Kia Sihova pea maluʻia, why? He ko ia kuo ne hanga ʻo fakatupu koe pea mo au. Pehē ʻe he tohi ko ia Fakahā vahe 4 veesi 11. ʻOku taau mo koe ʻe ʻEiki ke ke maʻu ʻa e hā? ʻA e fakaʻapaʻapa mo e ongoongolelei mo e māfimafi, kuo ke fakatupu e ngaahi meʻa kotoa pē. ʻA ia ko koe pea mo au ia, naʻe ʻosi ʻi he ʻafioʻi pē ʻe he ʻOtua. Before we existed in the womb of our mother, kimuʻa ko ia ke faʻu kitautolu ʻi he manava ʻo ʻetau faʻē, kuo loa pē ʻa e fakakaukau ʻe he ʻOtua koe pea mo au. Pea ko ʻetau taumuʻa eni ʻoku tau ʻi heni ai. Pea tatau ai pē pe ko e hā e tumutumu ʻo e kovi te tau aʻu ki ai ʻetau moʻui, houʻeiki fanongo. Ko e taumuʻa eni, ʻe kei aʻu atu pē ʻOtua ia ʻo kumi koe. Why? He naʻa ne hanga ʻo fakatupu koe pea naʻa ne ngaohi koe. Tatau ai pē pe ko e hā e mamaʻo ʻetau ʻalu ʻo mamaʻo pea meiate ia. Kuo ne aʻu ia ki he takele taupotu taha, kuo ne aʻu ki he moʻunga tumutumu taha. Ko fē nai, hahake pea mo hifo, mei he tonga pea mo e tokelau. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe mamaʻo ʻi he ʻofa ko ia ʻa e ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga ia ko e kakai ʻe tokolahi, ʻo aʻu pē ia ki heʻetau fānau, young people, ʻoku ʻikai ke nau toe fakakaukau ko e ʻi ai nai ha ʻaonga ʻenau moʻui. He ʻoku hā, he ʻoku ʻikai ke nau hanga nautolu ʻo mahinoʻi pe ko hai ia, ko ʻene haʻu nai pea mei fē, ko e hā nai e taumuʻa. What is the purpose ʻo e moʻui? Pea ko e hā leva ʻetau destiny? Ko eni kuo tau ʻilo, now we know where we come from, and we know why are we here, ʻetau taumuʻa ʻoku ʻi heni, pea ʻoku tau ʻilo leva pea mo e feituʻu ko ia, where are we going? Ko ʻetau fononga eni ʻi he ʻaho ʻe foki mai ai ʻa e fakatupu naʻa ne fakatupu koe pea mo au. Ke ʻave koe pea mo au, ko e fehuʻi, are we ready? Kuo tau teuteu nai pe kuo tau maau nai ki heʻetau destiny? Hanga leva he ʻOtua ʻo ʻomai eni. Kuo tau tali eni ē, pea ʻoku ne hanga leva ʻo ʻomai eni. Ko e ʻuhinga ke tau ʻilo ke tau haʻu pea mei fē, pea tau ʻilo e taumuʻa ʻetau ʻi heni, pea tau ʻilo leva mo e feituʻu ʻoku tau ʻalu ki ai, pea ʻoku ne hanga mai leva ʻo ʻomai pē e foʻi lea pē taha ko eni. Remember. Manatu. Ka ko e ʻuhinga ʻoku haʻu e loto ngalongalo, naʻe ʻikai ke pehē ha toʻu tangata ia ʻo hangē ko ia he ʻaho ni. Ke loto ngalongalo ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Pea ko eni leva, the only sign. Kuo hanga he ʻOtua ʻo fakamanatu mai kiate koe pea mo au, who am I? Who are we? Ko ʻetau haʻu pea mei fē, ko e hā e taumuʻa ʻetau ʻi heni, pea ko ʻetau ʻalu ki fē, pea ʻoku ne hanga leva he ʻOtua ʻo ʻomai eni. Remember. He ʻoku ngalo ia he faʻahinga ʻo e tangata. Pea ʻoku ne hanga leva ʻo ʻomai ʻa e fakaʻilonga mavahe. Ke mahino kiate koe, ʻoku ke mavahe, ʻoku ke makehe. Ko e hā leva e faʻahinga fakaʻilonga ko eni, pea ko hai naʻe ʻoange ki ai ʻa e fakaʻilonga ko eni? Ke tau ʻilo ʻetau taumuʻa, pea ke tau ʻilo our destiny, we must remember where we come from. Tau haʻu pē ʻo nofo ʻi muli ni, pea faʻa ngalo ʻiate kitautolu ia ko ʻetau haʻu pea mei fē. Pea ko e ʻuhinga ʻoku hanga he ʻOtua ʻo ʻomai ʻa eni leva. ʻA e manatu ke tau manatuʻi ko ʻetau haʻu pea mei fē. Te tau foki ʻo talanoa ki he fakatupu ʻi he efiafi ni. Ko eni kuo tau lei pē foundation ki he fakaʻilonga taʻengata ko ia ʻa e ʻOtua. ʻAho ʻuluaki, ko e ʻaho ʻuluaki ē naʻe folofola pē. Ko e meʻa ko ē ʻoku fehanga ʻo ʻomai heni ʻa e mahuʻinga ʻo e ʻaho, ʻo e poʻuli pea mo e maama heni. Pea ko e efiafi mo e pongipongi, ko e ʻuluaki hā ia, ʻuluaki ʻaho ia, ʻoku ʻikai ke pehē mai ia, hingoa mai, Mōnite, Monday. Pea ko e efiafi mo e pongipongi ko e hā, ʻuluaki ʻaho ia. ʻA ia ko e lau ʻaho ko ē ʻa e ʻOtua naʻe kamata ai pea mei he hā, efiafi. Pea mo e pongipongi, laki lau ia, sai te tau haʻu ki ai. Ko e ʻaho leva ē hono ua meʻa ko ē naʻa ne hanga ʻo ngaohi. Vaheʻi ʻa e ʻatā pea mei he māmani leva. Pea ko e ʻaho hono ua ko e efiafi pea mo e pongipongi ko e ʻaho fiha ia? Ua. ʻIkai ʻaupito ko e Mōnite, pe ʻikai ʻaupito ko e Tūsite. Toki hanga he tangata ʻo fakahingoa. Hanga pē he tēvolo, counter e moʻoni kotoa pē. Ko e ʻuluaki kamataʻanga eni hotau māmani ē. ʻAho leva hono tolu leva eni. Pea ko e efiafi pea mo e pongipongi ko e hā? Ko e ʻaho ia hono tolu. Fakatokangaʻi ange eni, ʻoku ou fie ʻomai, ʻaho ʻuluaki, ua, tolu, hanga he ʻOtua ʻo fakatupu. God created. Day 1 to day 3. Day 4 to day 6, God fill what he created. ʻA ia ko e ʻuluaki, ua, tolu, hanga he ʻOtua ʻo fakatupu. ʻAho fā, nima, ono, foki mai ʻOtua ʻo fill ʻa e meʻa ko ē naʻa ne hanga ʻo fakatupu he ʻuluaki, ua, tolu. God is a God of order. Ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻe maau, ʻoku ʻikai ʻaupito ke taʻemaau ʻene ngāue. Manatuʻi ko e ʻaho maama ē pea mo e pō he ʻuluaki. Sai, ʻaho ko ia hono fā, naʻa ne haʻu leva ʻo fakafonu e meʻa ko ē naʻa ne vaheʻi he maama pea mo e ʻaho. ʻA e maama pea mo e poʻuli. Naʻa ne haʻu leva ʻo fakafonu ʻaki ʻa e poʻuli leva e hā, ʻa e māhina, ʻa eni ia. Pea ko e efiafi pea mo e pongipongi, ko e ʻaho ia hono fā ia. Meʻa mahuʻinga eni ʻoku ou fiemaʻu ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi he efiafi ni. Efiafi pea mo e pongipongi, ʻaho ia hono fā. Pea ko e veesi 14 ko ia ʻo Sēnesi. Pea naʻe folofola ʻa e ʻOtua ke ʻi ai mo e ngaahi maama ʻi he ʻatā, ke vaheʻi ʻa e hā, ʻa e ʻaho mo e pō, naʻe ʻikai ke pehē mai ia, pea ʻe vaheʻi e ʻaho mo e pō ʻe he 12 ki he 12, no. Ko e fakaʻilonga ʻaki ia ʻo e ngaahi faʻahitaʻu, pea mo e hā, mo e ʻaho, hā e meʻa ʻoku fakaʻilonga ʻaki e ʻaho, not time, not 12 to 12. ʻIkai ko e 12 ki he 12, ka ko e hā, ʻoku ʻi ai e maama. Ke ne hanga separate day from night, ko e separate, ko e maama, ko e great lights. Ko e hā e maama ko ia? Naʻe hanga he ʻOtua ʻo ne ʻai ʻi he langi. Fakatokangaʻi ange eni ko e ʻaho eni hono nima. Pea ne haʻu leva ko e ʻaho hono ua, ʻa ʻolunga ʻa e ʻatā pea mo tahi. Haʻu leva fakafonu e ʻatā ki he manupuna, fakafonu leva ʻōseni ʻaki e ika. Pea ko e efiafi mo e pongipongi, ko hono ʻaho nima ia. Pea ko e hā e meʻa naʻe fakahoko he ʻaho ko ia hono ono? Haʻu leva fakafonu leva e fonua, ʻo ne hanga ʻo fakatupu ʻo ngaohi fakamonumanu, pea ʻi ai leva pea mo e faʻahinga ʻo e tangata. Pea ko e efiafi mo e pongipongi ko e ʻaho ono ia. Pea ko e meʻa kotoa pē naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua, it was very good. ʻAho kotoa pē, ʻosi ʻene fakatupu, it is good. Why? Because God is good. Would you say amen? ʻUhinga ko e ʻOtua ʻoku lelei. ʻAho kotoa pē, God is good. ʻAho kotoa pē, God is good. God is good. God is good. Because God is always good. That's who he is. Ko e ʻOtua ia ʻoku lelei pē ia. Pea aʻu mai ko eni ki he ʻosi ko eni, talamai leva ko e hā, it was very good. Ko ʻene hanga ia ʻo fakafonu. Sai, ko e fehuʻi ʻoku ou fie hanga ʻo ʻomai, ko e fakatupu ē. Ko hai naʻe ngaohi ko ē e maama ʻe he ʻOtua ki ai? Who did God create the light for? Ki he faʻahinga tangata, ʻikai ko ia? Who did God create the fruits for? Fēfē e fua e ʻakau, naʻa ne ngaohi pē ki he faʻahinga tangata? Yes. Fēfē e mali, naʻa ne institute ko ē he kamata? Naʻe ʻai pē mali ki ha niʻihi, pe naʻe ʻuhinga e mali ki he faʻahinga tangata? Faʻahinga tangata. If you, hands up, we all agree. Meʻa kotoa pē naʻe hanga he ʻOtua ʻo fakatupu e maama ki he faʻahinga tangata, fua e ʻakau, faʻahinga tangata. Sai. Pea ko e ʻosi eni ko ē ʻa ʻene fakatupu. Naʻe pehē hono ngaohi ʻo ʻosi ʻa e langi mo e fonua. Fakatokangaʻi ange eni. Naʻe pehē hono ngaohi ʻo hā, ʻosi ʻa e langi mo e fonua mo hono nāunau kotoa pē. Pea ʻi hono fitu ʻo e ʻaho kuo fakaʻosi ʻe he ʻOtua ʻene ngāue naʻa ne fai, pea tutuku ia mei he fitu ko ē ʻa e ʻaho. Ko e ʻosi eni ko ē fakatupu ko ē ʻa e ʻOtua he ʻuluaki uike pē. Fakatupu ʻo ʻosi, pea ko e ʻaho ko ē hono fitu talamai naʻa ne tutuku ai ʻi he fitu ʻo e ʻaho. Pea hanga leva he ʻOtua ʻo fokotuʻu leva ʻa ʻene fakaʻilonga taʻengata. Pea naʻe tāpuaki ʻe he ʻOtua hono fitu ʻo e ʻaho mo ne hā, fakatapu ia koeʻuhi ko ia naʻa ne tutuku, naʻa ne mālōlō ai mei hono ngāue. Sai, pea ʻoku hoko atu he veesi ʻe 4. Ko e tala fakahohoko eni ki he ngaohi ʻo e langi mo māmani. Tau toe foki, ʻaho ʻuluaki, efiafi mo e pongipongi. ʻAho ua, efiafi mo e pongipongi. ʻAho tolu, fā, nima, ono. Are we follow? ʻOku tau muimui nai? Ko e tala hohoko eni hono hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatupu hotau māmani. Naʻe ʻaho ʻuluaki, ua, tolu, fā, nima, ono, pea mālōlō ʻi he ʻaho hono fiha? Fitu, remember that. Ko e Tohi Tapu eni. ʻOku ʻikai ko ha lau eni ʻaʻaku. Naʻa ne mālōlō leva heni. Sai, pea ne hanga leva ʻo tāpuakiʻi meʻa ʻe tolu ko eni, naʻe ʻikai ke ʻasi ia heʻene fakatupu ko ē ʻaho ʻuluaki, ua, tolu, fā, nima, ono. Ka manatuʻi ʻoku misi eni, ko e hā e meʻa naʻa ne fakafonu ʻaki e ʻaho hono fitu? Naʻa ne tāpuakiʻi, naʻa ne mālōlō ai. Kakato ʻene ngāue. God never tire. ʻOku ʻikai ke helaʻia e ʻOtua ia. Ka kuo ne finangalo lelei, kuo ne fiefia ki he fakatupu naʻa ne hanga ʻo fakahoko. Pea naʻe hanga leva ʻo fakatapu ia, fakamavaheʻi ia ʻa e ʻaho hono fitu, ʻoku ʻikai ko ha ʻaho ko ē te ʻalu ʻo ʻeva, ka ko e ʻaho hā? Ko e ʻaho māʻoniʻoni. Not a holiday, ka ko e ʻaho māʻoniʻoni. Why? Because he filled it with his presence. Would you say amen? Pea ko e ʻuhinga ʻoku mavahe ai e ʻaho hono fitu, he naʻa ne hanga ia ʻo fakafonu ʻaki ia, ko e ʻuhinga ʻoku māʻoniʻoni ai. Ko e fuka ko ē ʻa Tonga, ʻoku ʻi ai pē fuka, ko e fuka ko ē ʻo e puleʻanga, fuka Tonga ʻe fusi ia. Ko e taimi kotoa pē ʻe ʻi ai ʻa ʻEne ʻAfio ʻi ha feituʻu, ʻoku fusi ai pea mo e hā ia? ʻI ai pea mo e fuka ia ʻe taha. Ko e hā ia? Ke fakamahino ʻoku hā? ʻOku ʻafio ai ʻa ʻEne ʻAfio ai. Pea ko e Sāpate kotoa pē ʻoku tau aʻu ki ai, ko e fuka eni kuo ne hanga ai ʻo fakaʻilongaʻi, "My presence is there with you." Would you say amen? ʻOku ʻuhinga ia ʻoku ʻi ai, kuo ne hanga ʻo fakatapui, kuo ne hanga ʻo fakamāʻoniʻoniʻi, pea tatau ai pē ko e hā e lahi ʻetau lotu ʻe fai ʻi ha ʻaho, heʻikai lava ia ke tau hanga ʻo hā? ʻO fakamāʻoniʻoniʻi e ʻaho ko ia. Unless God is there. Manatuʻi ko e ʻOtua ʻoku ʻafio he potu kotoa pē pea ʻoku ʻi ai. Ka kuo ne ʻosi hanga ia ʻo fakamavaheʻi. Ko e tohi hohoko eni hotau māmani. Sai. Kapau naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua e maama, mo e tahi, mo e fuaʻi ʻakau, mo e mali ki he faʻahinga ʻo e tangata, ko hai leva naʻa ne ngaohi ki ai ʻa e fakaʻilonga taʻengata Sāpate? ʻAi pē ke tau follow pē, tau tui tatau pē naʻe ngaohi pē pea mo ia ki he faʻahinga ʻo e tangata. ʻIo, we all agree? Okay. Sai. Pea naʻe ngaohi ia ki he tangata. Ko Sīsū ē, naʻe ngaohi e Sāpate koeʻuhi ko e hā? Siu? No. Naʻe ngaohi e Sāpate koeʻuhi ko e hā? Ko e tangata. Ka naʻe ʻikai ngaohi e tangata koeʻuhi ko e Sāpate. Ko e lea ko e tangata ko e anthropos. Ko e anthropology. Ko e faʻahinga e tangata. Ha taha pē. ʻA ia leva ʻoku tau sio leva ki ai, naʻe fakatupu ko ē ʻuluaki ongo mātuʻa pea haʻu ai. Ko e tangata kotoa pē, naʻe ngaohi ki ai e Sāpate. Ko e tāpuaki, ko e fakaʻilonga taʻengata ʻa e ʻOtua, ko e fakamanatu kiate koe, remember where you come from. Kapau ʻoku ke muimui pē, say amen. Pea naʻe ngaohi ia ki he faʻahinga kotoa pē ʻo e tangata ʻi māmani. Why? Because we share equally time. Tau vahevahe tatau pē taimi. Not a place. He kapau ʻe ʻi ai ha place, ko nautolu pē ʻoku tuʻumālie te nau lava ʻalu ki ai. Ko koe mo au masiva ke ta lava ta ʻalu ki ai. Ka naʻa ne hanga ia ʻo faʻu e taimi, because time is equally distributed across humanity. Ka naʻa ne hanga leva he ʻOtua ʻo fakafonu ʻaki ia ʻa e ʻaho ko eni. Ka ʻi ai leva ha meʻa ʻoku tāpuaki he ʻOtua. Ko ia foki, fakamatala mei Hokohoko 17:7. Ko ia foki ʻofa ke tāpuakiʻi e fale ʻo tamaioʻeiki, koeʻuhi ia ke ʻi ho ʻao maʻu ai pē ia. He ʻoku ke fai hono tāpuakiʻi ʻe koe ʻe Sihova, pea ʻe monūʻia ia ʻo ʻosi pē he Fuakava Motuʻa. ʻE monūʻia ia ʻo hā? Taʻengata. Ka hanga ʻe Sihova ʻo tāpuakiʻi ha meʻa, pea ʻe taʻengata ia. Pea kapau leva ʻoku ʻafio ai hono presence, it means it will be everlasting. Ko e hā e meʻa naʻa ne fakafonu ʻaki e ʻaho hono fitu? Naʻe hanga he ʻOtua ʻo fakafonu ʻaki ia, ʻaki ʻene ʻai. Ko e ʻuhinga ʻoku tau pehē Happy Sabbath. He ʻoku ʻi heni ko e ʻaho eni, kuo ne hanga ʻo fakamavaheʻi. ʻA ia ko e ʻaho hono ono, ko e ono, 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 ko e fika ia ʻa e tangata. Ka ko e fika ko e ʻaho hono fitu, ko e polokalama eni hono fitu, pea ʻoku feʻunga tonu pē ia pea mo e hā, ʻaho hono fitu. Te tau sio ki ai, pe ko e hā e taimi ʻoku kamata ai. He ʻoku vahevahe tatau pē eni ʻi he faʻahinga ʻo e tangata. He ko e tangata naʻe ngaohi he ʻaho ko ia hono ono. ʻIkai ke ʻi ai haʻane vā ʻona ia pea mo e ʻOtua. Ko e tangata naʻe ngaohi ia ʻo fakatupu fakataha pea mo e fanga monumanu, hūfanga he fakatapu. Kapau naʻe ngata pē ia ai, ʻa ia ʻe tatau ai pē ʻa e lēvolo e fanga monumanu, hūfanga he fakatapu, pea mo e faʻahinga ʻo e tangata. Ka ʻoku ke mavahe koe pea mo au. Remember, manatu ko ʻeta haʻu pea mei fē, pea ʻoku ne hanga leva ʻo ʻai hota ʻaho. Ka ne ʻikai ia, ʻikai ke ʻilo pe ʻoku ta ʻi fē. Ta tatau pē pea mo e fanga monumanu, hūfanga he fakatapu. ʻA ia naʻe hanga he ʻOtua ʻo fakatupu ʻa e tangata pea fakatupu pea mo e Sāpate, he taʻu ʻe 2300 tupu ia. Kimuʻa ia ke ʻi ai ha Siu ia. Manatuʻi kuo ta ʻosi tali, meʻa kotoa pē naʻe fakatupu he ʻOtua he kamataʻanga, ki he human race. Meʻa kotoa pē, vai pea mo e hā fua. Aʻu ki he fuaʻi ʻakau. Pea toki foaki eni ia, ke toe hanga he ʻOtua toe fakahū mai e ʻaho. Weekly cycle ʻo e ʻaho ko ia hono fitu. ʻEkisotosi eni ia. Tau sio ko e kamataʻanga ē. ʻOku ʻomai leva heni e fekau ʻe 10 heni. Manatu. Manatu ki he hā? ʻAho Sāpate ke tauhi ʻaki hā? Māʻoniʻoni, ʻaho ʻe ono ke ke ngāue ai. Fai hoʻo ngāue kotoa pē. Ka ko e fitu ʻo e ʻaho, but the seventh day. Fatongia ange ia. Ko e Sāpate ʻo hai? ʻO Penulousi, ko e Sāpate ʻa Sihova ko ho ʻOtua, ʻoua naʻa ke fai ha ngāue ʻe taha. ʻA koe, foha, fefine, tamaioʻeiki, kaunanga, pe ko ha muli ʻoku nofo ʻi ho lotoʻā. The only commandment. Ko e fekau pē taha ʻoku kamata ʻaki ʻa e remember. ʻOku ne hanga ʻo ʻomi e tali ko eni, this is our origin. Ko ʻetau haʻu mei fē? Ko ʻetau haʻu koā mei fē? Remember. Why? He ʻoku haʻu ko eni ʻEkisotosi, ʻomai ko ē ki he toʻutangata ko eni fānau ʻIsileli, ke toe fakafoki kinautolu ki he kamataʻanga ko ia ʻa māmani. Why? Manatu ki he Sāpate. He naʻe ngaohi ʻe Sihova ʻi he ʻaho ʻe ono ʻa e langi mo e fonua mo e tahi, mo e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai, pea ne mālōlō ʻi hono hā? Fitu ʻo e ʻaho, ko ia naʻa ne tāpuakiʻi ʻe Sihova ʻa e Sāpate ʻo ne hā? Fakatapui ai. Are we here? ʻOku tau kau nai mo kitautolu toʻutangata ko eni ʻi he Yes, he naʻe hā? He naʻe fakatupu koe pea mo au, ʻoku tau tui ko ʻetau haʻu pea mei fē? Mei he toʻukupu ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ne fakamanatu kiate koe pea mo au, ko e feituʻu eni naʻa tau haʻu pea mei ai. Ko e birthday, heʻikai ke hoko ia he ʻaho ʻe taha kimuʻa. Heʻikai hoko ia he taha ko e ʻaho ko ē ʻapongipongi. Ka ko eni ko e birthday eni hotau māmani. Pea taha e fekau ko ia ʻoku kamata ʻaki, remember, ke mahino kiate koe ko hoʻo haʻu pea mei fē. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke ʻi heni ai, pea ngalo ia ʻi he faʻahinga ko ē ʻo e tangata. Ko e Sāpate naʻe ʻikai ke ngaohi pē ia ki he Siu. Naʻe ngaohi ia ki he faʻahinga ʻo e tangata. Hangē pē ko e ngaohi e fuaʻi ʻakau, mo e tahi, mo e vai, haʻa fua ʻi he kamataʻanga. Ko e fehuʻi ko ē ʻo e efiafi ni. Kapau ko e Sāpate ʻaho hono fitu, naʻe fakatupu pē ia ki he Siu. Ko hai leva naʻa ne hanga ʻo fakatupu e toenga ko ia ʻo e humanity? He ʻoku talamai heni kiate kitautolu, ko e hā e ʻuhinga manatu ki he Sāpate, tauhi ke māʻoniʻoni, he naʻe ngaohi ʻe Sihova e ʻaho ʻe ono e hā, langi mo e fonua mo e hā, meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai. Pea ne mālōlō. ʻOku ʻikai ʻaupito. Fēfē leva e toenga e ngaahi fekau ʻe 10? He ko e fekau ʻe 10, ko e folofola ʻa e ʻOtua fāmili, ʻoku ʻikai ko ha pāfē ia ke u fili pē au e meʻa ko ia ʻoku ou fiemaʻu. No. Fēfē ʻoua naʻa ke fakapō? Ngofua nai pē ke u tāmateʻi ha taha? ʻIkai. Ngofua nai ke u lohiakiʻi ha taha? ʻIkai. Why? Ka ko e hā nai e ʻuhinga, ka ko e ʻateki, ko e ʻoho foki ia ʻa e fili, ʻo ngāue he fakakaukau ʻa e faʻahinga tokolahi, ʻoua te ke kea koe ki ha Sāpate. Why? Fuʻu meʻa fuakava motuʻa eni. Talamai kiate kitautolu ʻe Sēmisi vahe 2 veesi 10. He ko ia te ne fai kotoa pē ʻa e fono kae hala ʻi hono meʻa ʻe taha, ʻoku hā, halaia ia hono meʻa kotoa pē. He ko ia ʻoku ne tauhi kotoa e lao paaki foʻou, kae humu ʻi ha meʻa ʻe taha, ʻoku ne hā, humu ia he kotoa. ʻOku ʻikai ʻaupito ko e fono ʻa e ʻOtua pe ko e fekau ʻe 10 ko ha pāfē, pe ʻoku toe ʻi ai haʻane discount ʻo 10% discount. Toe ʻomai ha kiʻi discount peseti ʻe 10 ia. Pea te ke hanga pē ʻo tauhi pē ha hiva. No. He ko ia kotoa pē ʻoku ne maumauʻi e fono, ko e hā ia? Ko e angahala ia. Ko e angahala ko e hā? Ko e maumauʻi ʻa e fono. ʻOku ʻikai ʻaupito ke ʻi ai ha fekau ʻe taha, mahuʻinga ke ʻi ai ha fekau ʻe taha. They either stand together or they fall together. He ko ia naʻa ne pehē ʻoua naʻa ke tono fefine, ko ia pē foki naʻa ne pehē ʻoua naʻa ke fakapō. ʻOku ʻasi eni ʻi fē? Fekau ko ia ʻe 10. Toki tohi eni ia pehē ʻosi e pekia ʻa Kalaisi, ʻosi hāʻele ia ki he langi, pehē foki eni, pekia pē ʻa Kalaisi pea hā, ngata ai e fono ia. Ka ʻoku ʻikai leva ke ʻuhinga hono toe tohi ʻe Sēmisi ia eni, kapau naʻe ngata e fono he hā, ʻi he pekia ʻa Kalaisi. Ka ʻoku ʻikai ʻaupito ke taumuʻa e pekia ʻa Kalaisi. Ko e hā e ʻuhinga hono toe tohi ē ʻi he folofola, kapau naʻe pekia ʻa Kalaisi pea ʻosi? Ko ia ʻoku ne angahala, ʻoku ne maumauʻi e fono. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku toe ui ai kitautolu ʻi he tohi ko ia Fakahā ʻaki e fakatokanga fakaʻosi ʻa e ʻuluaki ʻāngelo. ʻO pehē ʻaki e leʻo lahi ke hā? Manavahē ki he ʻOtua, pea ko e toʻo pē pea mei ai. Pea lotu kiate ia naʻa ne ngaohi e langi mo e māmani mo e tahi, naʻa tau sio he ʻuluaki efiafi. Ko e toʻo ko ia, ko e foundation, ko e tohi ko ia Fakahā, ʻoku hono makatuʻunga e Fuakava Motuʻa. Pea ko e ʻuhinga ia hono toe ui kitautolu he ʻaho ni, ke tau manavahē ki he ʻOtua, ke tau fakaʻapaʻapa, ongoʻi ʻapasia. Ka ʻoku ʻikai toe manavahē e faʻahinga ʻo e tangata. Fakatokangaʻi ange eni, hili eni e pekia ʻa Kalaisi he Fuakava Foʻou eni. Ko e vīsone eni ko ē ʻa Sione, after the resurrection. ʻOsi eni ia, tohi ko ia Fakahā. Pea ne u ʻi he Laumālie ʻi he hā, ʻi he ʻaho ʻo e ʻEiki. Ko e maʻu eni ko ē ʻe Sione ko ē ʻene vīsone ko eni. Ko e hā leva e ʻaho ʻo e ʻEiki, Mātiu vahe 12 veesi 8, he ko e Foha ʻo e Tangata ko e ʻEiki, for the Son of Man is Lord. Ko e ʻEiki ʻo e Sāpate. Pea ko e taitolo ko eni e Foha ʻo e Tangata, pehē leva eni, ko ena. Ko e Foha ʻo e Tangata ena. Ka ke fakatokangaʻi eni ko e Son of Man, not man, not, ʻoku singular eni. Pea ko e taitolo ko eni ʻoku ngāueʻaki ia kia Sīsū Kalaisi, Son of Man. ʻOku ʻikai ʻaupito ko e Foha ʻo e Tangata plural. Ko e Foha ʻo e Tangata singular. Taitolo ia ko eni, naʻe ngāueʻaki ia kia Sīsū Kalaisi. Tau sio ai pē mei, ʻa ia mei he Fuakava Motuʻa. Naʻe ʻi ai pē hono siasi, ʻIvi pea mo ʻĀtama. Naʻe ʻoange ki ai e Sāpate. Pea tukuʻau mei ai ʻo ne haʻu leva ʻIsileli, literal puleʻanga ʻIsileli, ʻo aʻu mai ai ki ʻIsileli fakalaumālie ko koe ia pea mo au ia ʻi he ʻaho ni. Naʻa ne hanga ʻo ʻoange. Pea naʻa ne hanga ʻo ʻoange eni ki he fānau ko ia ʻa ʻIsileli. Tohi ko ē ʻEkisotosi. Kimuʻa eni ia ke ʻoange e fono ko ia ʻi Sainai. ʻEkisotosi 16 veesi 26. Pea naʻe ʻoange leva ʻa e tuʻutuʻuni ko eni. Taimi naʻa nau haʻu ai ko ē ʻi he toafa. Pea ʻoange leva eni. Ko e ʻaho ʻe ono te mou tānaki ia. Ka ʻi hono fitu ʻo e ʻaho ko e hā? Sāpate, ʻe ʻikai siʻi hā, ʻe ʻikai e tangi leva. Sai, naʻa nau fafanga kinautolu e mana. Pongipongi kotoa pē, nau tufi e mana. Tufi e mana. ʻAho kotoa pē, ʻaho kotoa pē. Tangi leva ko e ʻaho ko ia hono fitu, ʻe ʻikai ke toe ʻi ai. ʻAho ʻe ono te nau tānaki ai. Ka naʻe talaange leva kiate kinautolu ko e ʻaho ko ia hono ono ke nau hā, tānaki ai ke liunga ua ia. ʻI he ʻaho ko ia hono ono. Pea te mou ʻilo ko au Sihova. Ko e meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga heni. Te mou ʻilo ko au ko Sihova ko ho hā, ko homou ʻOtua. ʻOku ou hanga ʻo hā, tokonaki. Taʻu ʻe 40. Taimi ko ē naʻa nau ʻi ʻIsipite, nau ngāue he ʻaho kotoa pē. ʻIkai toe ʻi ai ha Sāpate kiate kinautolu. Pea ʻomi kinautolu ke akonaki kinautolu ʻe he ʻOtua ke fakamanatu, ko au Sihova, ko homou ʻOtua. Pea nau tānaki. ʻE anga fēfē ʻenau ʻilo ko Sihova ko honau ʻOtua? Pea ko eni. Pea ʻi hono ono e ʻaho ʻe fai pehē, te nau ngaohi ia kuo nau tuku. Pea tuʻo ua ʻo hono lahi hake ʻi he mā, ʻi heʻenau ʻomi he ʻaho kehe. Ko e ʻaho ko ē hono ono, naʻe talaange leva ke nau tānaki ia ke liunga ua. Sai, fakatokangaʻi ko e lolotonga uike, tānaki tuku e ʻaho ʻe taha, fakapikopiko e niʻihi he toe mohemohe pē. Pea hā, mafu ia. ʻAho ko eni hono ono, fekau ke hā, liunga ua ia. ʻAho ko eni ki he ʻaho ko ē hono fitu, te nau mālōlō ai. Pea naʻa nau hilifaki ki he ʻapongipongi ʻo hangē ko e fekau ʻa Mōsese. Pea naʻe ʻikai namuaʻa, pea ʻikai hā, ʻikai ke ʻi ai ha ʻuanga ai. Ko e fehuʻi. Ko e fehuʻi ko ē kiate kitautolu. How does the worm know the difference of a day? Fakaofo, ē? ʻUanga e ʻū ʻaho ia ko ē. During the days of the week, ʻuanga ia kapau naʻa ke toe leave ki he ʻaho ʻe taha. ʻE aʻu ko ē ki he ʻaho ko ē hono ono, ʻaho ni, efiafi ni, tānaki ko ē tuʻo ua. ʻE aʻu ko ē ki he ʻaho ʻe taha ki he ʻaho hono fitu, ʻikai ke ʻi ai ha hā ia. ʻIkai ke ʻi ai ha ʻuanga ia. Utu say amen, church. Why? ʻUhinga ko e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo hā, fakamahino ki ʻIsileli, ko Sihova ko ho hā, ko ho ʻOtua. Anga fēfē e poto e kiʻi ʻuanga ke ne ʻilo ia. Kae lolotonga e uike pea hā, ʻikai ʻalu nautolu ʻo kai, mei he ʻaho ʻuluaki aʻu ki he ʻaho ono. ʻAho pē hono fitu ko e hā, nau Sāpate mo nautolu ia. Mo e ʻuanga. ʻIkai ke nau ō mo kinautolu ʻo kai. Fakaofo. Ko e taimi ʻoku tau talangofua ai ki he ʻOtua. Ka naʻe ʻi ai pē kiʻi niʻihi ia, mahalo ko e kau mangele eni. Toe ʻalu pē nautolu ia he Sāpate ke hā, ke toe tufi. Pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese, ʻe tuku ʻafē hoʻomou taʻe fie tauhi ʻeku ngaahi fekau mo ʻeku hā, mo ʻeku ngaahi fono. Fāmili, he fanongo, ko e taimi ʻoku tau falala kakato ai he folofola ko ē ʻa e ʻOtua, te ne hanga ʻo tokonaki ʻetau meʻa kotoa pē. Utu say amen. It may cost your job. It may cost your salary. Hoʻo vahe. It may cost some money, or maybe big money, big time. Ko e taimi ʻoku tau falala ai ki he ʻOtua te ne hā, te ne hanga pē ia ʻo tokonaki. ʻO hangē ko eni ko ʻene hanga ʻo taʻofi ʻa e ʻuanga ke ʻoua naʻa ne ʻalu ʻo uesia ai. ʻOku fakaofo ia. ʻOku fakaofo. Ko hai nai te ke falala ki ai? ʻA ia ʻoku ʻikai ke ngata pē hono fakahā mai heni ko e fakatupu ia, ʻoku toe tala mai leva kiate kitautolu, ko e fakaʻilonga ʻe taha ko ʻene hanga ʻo fakamoʻui kitautolu. ʻEkisotosi 31 veesi 17. Veesi 16 mo e 17. ʻE tauhi e Sāpate ʻe he fānau ʻa ʻIsileli ke tokanga e Sāpate ʻi he toʻutangata kotoa pē. Manatuʻi, ko e siasi eni ko ē ʻo e ʻOtua he Fuakava Motuʻa. Ko e fuakava maʻu ai pē ia, ko e hā, ko e fakaʻilonga. Keep the Sabbath. Observe the Sabbath throughout their generation. ʻI he toʻutangata kotoa pē, ko e hā, fuakava ia. So, ko e fuakava naʻe fai pē mo ʻIsileli, ko taua ʻi he Fuakava Foʻou ʻoku tau hā, ko ia pē ʻoku tui tau kau kitautolu ko e ʻĒpalahame kitautolu. Ko e pole ko ē ʻoku fehanga pē ʻo fehuʻi. Kapau leva, ko e tohi ʻe tamaini, ko ena faifekau. Naʻe ʻave pē ki he kau Siu. Naʻe fakatupu leva ko ē kiate au ko e Tonga leva ē naʻa ta haʻu taua mei fē. Naʻa ta haʻu taua pē mei he. Fēfē leva e toenga ko ē. ʻOku ʻikai ke lōsika ia, and it's not biblical. Kapau naʻe ngaohi pē ia ʻo ʻave ki he kau Siu. Tā ʻoku mahino mai he ʻoku tala mai heni ko e hā, naʻe fakatupu. Naʻe fakatupu, ko e fakaʻilonga pē ia ʻiate au mo ʻIsileli, fānau ʻIsileli. He naʻe ngaohi ʻe Sihova ʻi he ʻaho ʻe ono e langi mo e fonua. ʻA ia mai, kapau ko ia, tā naʻe ʻikai ke kau e Tonga ia hono hā, hono fakatupu. Ko e Siu pē naʻe fakatupu ʻe Sihova. ʻIkai ko ia, ko e pōpoaki ʻoku mālohi, ko e pōpoaki ʻoku fefeka. Ka ʻoku fiemaʻu ke tau nofo eni he kuonga fakaʻosi, pea ʻoku fiemaʻu ke te fakaheka ʻi he funga ʻā. It's now or never. ʻIsikeli 20 veesi 12. Pea naʻa nau foaki kiate kinautolu ʻa e ngaahi ʻaho tapu, ko e fakaʻilonga kiate kinautolu mo au, ke nau ʻilo ko au Sihova, ʻoku ou fakamāʻoniʻoni, ʻikai ngata pē he fakatupu, ka ʻoku hā, ka ʻoku te hanga ʻo fakamāʻoniʻoniʻi, ʻoku ʻikai ke tau fakafalala ke tau lotu maʻu pē, lotu lahi, lotu fai maʻu pē, sai pē ia. Ka ʻoku tau fakafalala kitautolu he hā, he ngāue ʻoku fai ʻe Kalaisi. Never rely on your work, good works. ʻIsikeli 20 veesi 20. Pea fakatapui ʻeku ngaahi ʻaho tapu, pea tuku ia ko e fakaʻilonga, ko e fakaʻilonga, ko e fakaʻilonga kiate kimoutolu mo au ke mou ʻilo, ko au ko Sihova ko homou hā, ko homou. ʻA ia ko e fakaʻilonga taʻengata eni ʻa e ʻOtua, the eternal sign of love. ʻO e ʻOtua mo e faʻahinga ʻo e tangata, ke ke hanga ʻo manatuʻi, please, remember. Ko hoʻo haʻu pē mei fē. Why are you here? ʻA ia leva e Fuakava Motuʻa ia, ko e Sāpate ʻaho hono fitu, ko e fakaʻilonga taʻengata ia ʻo e ʻOtua pea mo hono kakai. ʻA ia ko ē naʻa ne fakatupu. Kapau ʻoku ke loto, ko e fakatupu ko ē ʻe he ʻOtua. Fēfē nai naʻe liliu ʻe Sīsū mo e kau ʻaposetolo. Sīsū eni. Ko ʻetau ʻai pē foʻi veesi ko eni, pea ʻoku ne hanga leva ia ʻo tāmateʻi ha toe ʻuhinga. Tatau ai pē pe ʻoku te ʻasi ha veesi, naʻe fai ha lotu ʻa Sīsū ia ʻi he ʻaho ʻuluaki, tatau ai pē ia. Ka ʻoku talamai ʻe Sīsū heni, Mātiu vahe 5 veesi 17. Naʻe ʻikai te u haʻu au ke fakatauangeʻi ʻa e fono, pe ko e tohi ʻa e kau palōfita. Naʻe ʻikai ke u haʻu ke fakatauangeʻi, I did not come to abolish. Ka naʻa ku haʻu au ke hā, ke fakamoʻoni. He tomuʻa mole ʻa e langi mo e fonua ka ʻikai mole ha kiʻi konga siʻi mei he hā, mei he fono ʻa e ʻOtua. Pea tālunga mo e fono ʻa e ʻOtua naʻa ne hanga ʻo tohi ʻaki ia hono hā, hono toʻukupu. Pea ko ia ʻoku hanga ʻe he tangata ia ʻo fekau ke hā, ke lī. Naʻa ne hanga ʻo fakamānavaʻi ʻene folofola, pea tohi pē he kau tangata, he ngaahi tuʻunga kehekehe. Kae tālunga pea mo e fekau ʻe 10, naʻe ʻikai falala ke ʻoange ke tohi ha taha. Ka naʻa ne tohi ʻaki pē ia hono hā, hono toʻukupu. What does it mean? Ka kuo ne folofola ʻaki pea ne toe tohi. Tuʻo ua e repetition. Naʻe ʻikai te u haʻu au ia. Ka kuo hanga he tangata ʻo ʻateki. Ko Sīsū eni. Luke vahe 4 veesi 16. Pea haʻu ki Nāsaleti ʻa ia naʻe tupu ai ia. Pea hū ia ki he falelotu ʻi he hā? ʻAho Sāpate, ko hono ʻulungaanga ia. ʻOfa mai fāmili, tau ʻulungaanga ʻaki e ʻalu ki fē? ʻAlu ki he sōpingi, ʻalu ki he falelotu ʻi he hā? Ko e ʻulungaanga ia ʻo Sīsū. Ko e ʻulungaanga ia ʻo Sīsū. ʻAlu maʻu pē ki he Sāpate, ʻi he ʻaho Sāpate, ʻo maʻu lotu. Ko e taimi ko ia ʻoku te pekia ai, ʻoku ʻi ai foki ʻete will. Pea ko e will ko ia, ko e ʻaho ko ē ʻete mate he ʻikai ke toe liliu ia ʻe ha taha. Fakatokangaʻi eni ko Sīsū eni. Naʻa ne fai ia ʻi he ʻaho Sāpate, naʻa ne mālōlō pē. ʻA ia ko e Sāpate ko e fakaʻilonga ne fakatupu, toe fakaʻilonga ne fai fakamoʻui. Pea ne toe tuʻu ia. He ʻikai leva ke toe hanga ha taha toe liliu e hā. Ke ne toe liliu ia. Pehē foki e niʻihi naʻe toʻo ia ʻi heʻene tutuki ko ia he kolosi. Kolose vahe 2 veesi 14. Ka ko eni, ʻo tāmateʻi he mate ʻa e tohi nima ʻo e ngaahi tuʻutuʻuni, ʻa ia naʻa ne tuku kiate kinautolu, ʻa ia naʻe taʻofi kiate kinautolu, ʻo ne toʻo ʻaupito ia ʻo tuku ia ki hono ʻakau. Ngāueʻaki ʻe Paula eni ʻa e repetition again. Meʻa tatau pē. ʻI heʻene pekia ko e tohi nima ngaahi tuʻutuʻuni. Ko e kolose ʻoku ʻikai ke ʻasi ai e foʻi lea ko eni ia ko e nomon, pe ko e nomos, ʻuhinga ki he fono. Hala ia ʻi he ʻipiseli ko ē ʻa Kolose. Ko e lea ko ē ʻoku ngāueʻaki ia ko e ngaahi tuʻutuʻuni ko e kailokilefon. ʻOku ʻuhinga ia kapau te ʻalu ʻo fakamoʻua ha falekoloa, ʻoku ʻi ai e lisi ʻete fakamoʻua. ʻA ia ko e certificate of indebtedness, ʻo ʻete moʻua. He ko e ʻaho ko ē naʻe tutuki ai ʻa Kalaisi, ko e meʻa pē naʻe tuki ʻi ʻolunga he funga kolosi, tui e kakai Siu. Pea mo ʻeta hilifaki ʻeta ngaahi hia kiate ia. Manatuʻi he fale fehikitaki, ko e haʻu ko ē e taulaʻeiki ko eni ko ē ki he puipui. Pea ʻoku ne hanga ʻo afuhi ai e hā, ʻoku ne afuhi ai e toto ai. Pea ko e afuhi ko ē ko e taipe ʻoku ne hanga ʻo hilifaki hono nima ki he sipi. Pea ʻoku ʻalu leva transfer pea meʻa ʻo ʻalu ia ki he fale fehikitaki. ʻA ia leva ko e lisi ʻeta angahala ia. Hoko atu leva ʻi he veesi 16 mo e 17. Ko ia, ʻoua naʻa ʻi ai ha taha ʻe fakaanga kiate kimoutolu ʻi he meʻakai, meʻainu, pe he kātoanga, pe ha tuʻu efiafi, pe ʻi ha hā, ngaahi Sāpate, plural. Manatuʻi e ngaahi kātoanga faka-Sāpate, kātoanga ʻe fitu naʻe ngāueʻaki ʻe he kakai Siu, naʻa nau ʻalu ai ki Selusalema ke fakahoko eni. Ko e ngaahi kātoanga ko eni, ko e tohu ia ki he hā, ki he pekia ko ē ʻa Kalaisi. They all point to Christ, the Messiah. He ʻoku fakamahino mai he veesi 17, ʻa ia ko e hā eni, ko e ngaahi Sāpate ko eni, ko e ngaahi hā, shadows, ko e ngaahi ʻata ʻo e meʻa ʻoku haʻu, ko hono sino ʻoku ʻia hai, ʻia Kalaisi. If you follow, say amen. ʻA ia ko e tohu kotoa pē ngaahi ouau ko ē naʻe fai ko ē he fale fehikitaki. They all point to Christ. Ko hono faikehekehe eni ko ē Sāpate ʻaho hono fitu ʻi he fekau ʻe 10, mo e ngaahi feast, mo e ngaahi ouau kātoanga Sāpate. Ko e fekau ʻe 10 ē ʻoku ʻi ai ē. Ko e ceremonial law naʻe ʻi ai fono e tuʻutuʻuni. Uike kotoa ē, ko e ʻi he taʻu ē ia. Are you follow? ʻI he taʻu, ko e kātoanga fakataʻu ʻa kinautolu ē ia. Sai, ko e Sāpate ʻaho hono fitu, naʻe ʻuluaki ʻoange ia ki he ʻuluaki ongo mātuʻa, teʻeki ai ke na hā. Teʻeki ai ke na hinga he angahala. Are you follow? ʻA e Sāpate ko eni ʻoku tau tauhi ʻaho hono fitu. Naʻe ʻoange kimuʻa he angahala. Ko e ngaahi kātoanga ko ē leva ia ko ē ʻa e ouau. Naʻe ʻoange he hili ʻa e hā. Hili ko ē angahala pea naʻe tāmateʻi ʻe Sihova e ʻuluaki monumanu ʻo fakakofu ʻaki ʻa hai. ʻIvi mo ʻĀtama, hili ʻena hā, hili ʻena angahala. Naʻe tohi ʻaki e toʻukupu ʻo e ʻOtua, tohi ʻe Mōsese, ʻi he tohi. Tohi ʻi he maka, tohi ʻi he tohi. Tuku ʻi loto ʻi he fuakava, ʻi he puha e fuakava. Tuku pē ʻi tuʻa he tafaʻaki. Ko e ʻoku taʻengata he ko e ʻulungaanga ia ʻo e ʻOtua, ko e naʻe ngata ia he kolosi. Kapau ʻoku mahino ia, say amen. ʻA e kehekehe ʻo eni. Haʻu leva ko Kalaisi naʻe ʻikai ke haʻu ia ke fakangata ai. Ka naʻe haʻu ia ke fakangata ai. Ko e meʻa naʻe ʻuhinga ko ē ki ai. ʻAlu ko ē e taulaʻeiki, pea ʻoku ne ʻalu ʻo afuhi e toto ʻi he puipui leva ai. ʻOku tala mai leva kiate kitautolu ko e pekia ʻa Kalaisi eni. ʻA ia ʻoku ne fakatapui mo tautolu ʻi he puipui, ʻa ia ko hono hā, ko hono sino, kuo hilifaki kiate ia ʻetau angahala, ʻi he toto ko ia naʻe ʻi ko ē afuhi ko ia he puipui. Pea ko e ʻaho ko ē naʻe pekia ʻa Kalaisi, ko e hā e meʻa naʻe hoko ki he puipui, naʻe ʻikai ke hūfanga fakatapu ke mavaeua pē mei lalo ki ʻolunga, ka naʻe mavaeua pē mei fē, mei ʻolunga ki lalo, kuo hanga ʻe Kalaisi ʻo fakakakato. Ko eni ko e ngaahi ʻata, ka ko hono sino ʻia hai, ʻia Kalaisi. And if you follow, say amen. Ngata ai ʻa e feilaulau mo e ngaahi ouau ko eni ʻi he kolosi. Tala mai kiate kitautolu he Hepelū vahe 4 veesi 9, ʻoku kei toe mālōlōʻanga hā, faka-Sāpate. Fēfē leva kau ākonga? Tauhi ʻe Sīsū ke ne hanga liliu. Kau ākonga. Kapau naʻe tauhi ʻe Sīsū, mahino pē ʻe tauhi he kau ākonga. Ka ʻoku ʻomai pē eni ia ke fakamoʻoni. Paula pea mo Sailosi eni ʻi Tesalonaika. Pea naʻa nau ʻi Tesalonaika, ʻe falelotu e kakai Siu, pea naʻe ʻalu ʻa Paula kiate kinautolu ʻo hangē ko ʻene faʻa fai. ʻA ia ko Sīsū mo Paula, ko hona ʻulungaanga maheni e meʻa ko e hā? Ko e maʻulotu ē? ʻOku ou tui pē ʻoku ʻilo pē ha niʻihi heni, ʻa e niʻihi ia ko e ʻulungaanga maheni e meʻa ko e maʻulotu. Pea ne malanga ʻaki e ngaahi tohi kiate kinautolu ʻi he Sāpate ʻe fiha? Sāpate ʻe tolu. Pea ko e Sāpate hoko ena. Pea ʻi he ʻalu e kakai Siu he falelotu naʻe kole ʻe Senitaile ke malanga kiate kinautolu e ngaahi lea ni ʻi he Sāpate haʻu. ʻOsi e kau Siu, toe kole pea mo e hā? ʻOku fakamahinoʻi mai heni tā ko e Sāpate ʻaho hono fitu, ʻoku ʻikai ko e Sāpate pē naʻe ngaohi ki he hā? Ki he Siu. He ko eni ʻoku kau ai pea mo e hā? Kau ai pea mo e Senitaile. Ko koe pea mo au ko e hā? Senitaile. ʻOku ne hanga ʻo fakamahino mai, tā ko e fakatupu e faʻahinga ʻo e tangata, ko e fakatupu e hā? Fakatupu he ʻOtua. This is where we come from. Ko ʻetau haʻu eni pea mei hē. Ngāue 13 veesi 4, pea hoko ki he Sāpate ʻe taha, naʻe meimei fakataha e kolo, meimei ʻosi kotoa e kolo ko eni he Siasi ʻAhofitu. Do you say amen? Naʻa nau ʻalu kotoa ʻo lotu he Sāpate. Ngāue 16 veesi 13. Filipai eni ia, Paula eni pea mo Sailosi. Pea naʻa mau ʻalu ʻi he Sāpate ki he tuʻa ʻakolo he veʻe vaitafe. Ko e potu naʻe fai ai e lotu. ʻIkai ke ʻi ai ha fale lotu. Ka naʻa nau ō pē ʻo hā, ʻo kei lotu pē ʻi he feituʻu ko eni. Ngāue 18 pea mo e veesi ko ia hono 4. Pea naʻe ako ia he Sāpate kotoa pē pea mo ʻene fakatafoki ʻa e hā, ʻa e Siu mo e Kaliki. Again, Siu pea mo e hā, Senitaile. Ko e Sāpate te tau ʻilo fēfē? Te tau ʻilo ia heni. ʻUluaki tau ʻilo he Tohi Tapu, ʻoku toe talanoa foki e tikisinali, tohi māhina, ko e talanoa ko ē ʻa e kau poto, pea mo e lea ko ē ʻoku tohi ai. Sai, ko e Sāpate eni, tau ʻilo kitautolu ia, ko e Sāpate ko e ʻaho hono fiha, ka ko e fitu ʻo e ʻaho, ko e hā, Sāpate ʻo Sihova ko e ʻOtua. Fitu ʻo e ʻaho. Remember. Fitu ʻo e ʻaho. Ko e pekia ko ē ʻa Sīsū ne hanga ʻo toe ʻomai pea mo eni. Ko eni, pea ko e ʻaho teuteu ia, manatuʻi ʻoku tau faʻa lau ko e Good Friday, ē? Pea kuo ofi ʻa e Sāpate, ʻa ia naʻe pekia ko ē ʻa Sīsū, kuo ofi ia ki he tō ko ē naʻe laʻā. Te tau sio ki ai pe ʻoku moʻoni. ʻA ia leva pea aʻu mai leva ko ē ki heni. Pea mālōlō ʻi he hā, ʻi he ʻaho Sāpate ʻo hangē ko e fekau. Pea ʻi he ʻuluaki ʻaho ʻo e uike, he kehengihengi, naʻa nau ōmi mo e niʻihi kehe ki he fonualoto ʻo ʻomi ʻa e ngaahi ʻakau namu kakala. Sai, tutuki ʻa Sīsū pea nau ōmi leva kau fefine ʻo kumi ʻakau namu kakala. Kuo mei tō e laʻā ʻi he ʻaho ko eni. ʻAho teuteu ofi e Sāpate. Tau ui ʻe tautolu heni ko e Good Friday. Pea nau leva mālōlō ko e ʻaho hono hoko ko e ʻaho hā ia, Sāpate. Pea ʻi he ʻaho ʻuluaki ʻo e uike. Fatongia ange, ʻaho ʻuluaki ʻo e uike. Pea naʻa nau haʻu ko eni. ʻA ia leva ko e anga eni ʻota ʻo e meʻa naʻe hoko. Good Friday, ʻoku tau ui ko ē, pe ko e ʻaho hono ono. ʻAho hono hoko naʻa nau mālōlō ko e hā, Sāpate ʻo hangē ko e fekau. Ko e ʻaho ʻuluaki leva, ʻoku tau ui ʻe tautolu ko e hā, Easter Sunday. Naʻa nau haʻu ko e ʻaho ko e toetuʻu, ko e toetuʻu. ʻA ia leva ko e Sāpate, ko e fakamoʻoni, ko e fakamanatu, ʻo e fakatupu, pea toe fakamanatu e hā, ʻo toe fakatupu foʻou, ʻo e fanauʻi foʻou. ʻI he pekia ʻa Kalaisi. Would you say amen? Sai, kuo tau ʻilo eni mei he folofola. Sai, ko e lau eni ʻa e tikisinali eni. Webster, the seventh day of the week. Saturday is the what? Sunday is the first day. Sai, ko e lau eni ʻa ko ē kau poto, nau tauhi ko e taimi. ʻA ia leva ko e kau astronomer, no time has been lost. Ko ʻAmelika eni ia. No change in the continuity of weekly cycle. Manatuʻi ko e taimi ko Sīsū ko e Julian calendar. ʻAho ni ʻoku tau ngāueʻaki Gregorian. Ka naʻe ʻikai pē ke liliu ai e hā, ʻa e Sāpate. Ko e lea eni. Ko e anga eni ko e ngaahi lea. Ui ko e Sāpate ʻi Tonga, ui ko e Sabbath heni. Ko e ngaahi fonua, ʻoua ko e ngaahi fonua ʻe 105. ʻOku nau hanga ʻo fakahingoa e Sāpate, ko e Sāpate. ʻO tatau pē pea mo hono hiki ko ia ʻi he folofola. Sai, ʻoku kamata fakakū nai e Sāpate. Sai. Tohi ko ē ʻa Levitiko 23 veesi 32. ʻE ʻiate kimoutolu ia ko e Sāpate mālōlō, te mou fakamamahi homou laumālie, mei he hā, mei he efiafi ʻo aʻu ki he hā, ki he efiafi. ʻA ia ko e sundown on the 9th day of the month until sundown on the 10th. ʻA ia leva, mei he tō ʻa e laʻā, sai. Ko e lea ʻoku ngāueʻaki, ko e efiafi he lea faka-Hepelū ko e. ʻOku ʻuhinga ia ko e tō ʻa e laʻā, ko e poʻuli efiafi. ʻA ia ko ia ʻoku maʻu ai ko e ʻaho. Ko e pongipongi leva, manatuʻi naʻa tau sio he tohi ʻa Sēnesi fakatupu, pea ko e efiafi mo e hā, pongipongi ko e ʻuluaki ʻaho ia. ʻA ia ko e pongipongi, ʻoku ʻuhinga ia, ko e break of the day, end of night, sunrise. Hopo ʻa e laʻā. Tā ʻoku ʻuhinga leva ko e efiafi, ko e foʻi houa poʻuli ko eni efiafi ni, tō e laʻā, pea mo e foʻi houa pongipongi, ko e ʻaho ia ʻe taha. Houa ʻe 12 ko eni ʻo e poʻuli, pea mo e foʻi houa ʻe 12 ʻo e ʻaho, ko e hā? ʻAho ʻe taha. And if you follow, say amen. Mahinongofua pē eni ia. ʻA ia ko e ʻaho ia ʻe taha, ko e efiafi pea mo e pongipongi. ʻOku ʻuhinga e pongipongi, ko e hopo ia ʻa e laʻā. Sai, manatuʻi he tohi ko ē ʻa Sēnesi vahe ʻuluaki. Ko e tala hohoko eni. Pea naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻai e hā? ʻA e maama ʻi he langi ke ne hanga ʻo vaheʻi e hā? ʻA e ngaahi ʻaho pea mo e ngaahi taʻu. Not 12 to 12. Tauhi ʻe tautolu ko e lao ia puleʻanga. Ka ko e ʻOtua ko e hā? Ko e tō ʻa e laʻā, ki he tō ʻa e laʻā, pe ko e efiafi. Ko e hā nai e efiafi? ʻOku hanga pē he folofola ʻo toe ʻomai pē. Ko e ʻuhinga eni e efiafi. Maʻake vahe 1 veesi 32. At evening when the sun had set. Tā ko e efiafi ʻoku ʻuhinga ki he hā? Ki he tō ʻa e laʻā, ki he tō ʻa e laʻā. Would you say amen? Evening means sunset to sunset. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tau tauhi ai. Mei he ʻaho ni ko e ʻuhinga ia ʻoku tau happy Sabbath ai. Naʻe taʻofi ai ʻi Selusalema, naʻe taʻofi. ʻa e ʻā ʻo Selusalema, ʻi he tō ko ē ʻa e laʻā he efiafi ni, ki he efiafi ko ē ʻapongipongi. ʻOku ʻikai leva ke sai ke tau hanga ʻo tauhi, ko e fakamanatu e toetuʻu. He kuo hanga ʻe māmani ʻo tauhi, pea ko e counter eni ʻa e tēvolo, manatuʻi ko e moʻoni e folofola, ʻoku hanga pē he tēvolo hā, ʻai mo e moʻoni. Sai, Sāpate ʻOtua, hanga leva he tēvolo counter, ke ʻi ai pē mo hono Sāpate, pea ʻoku tauhi ia he tokolahi taha ʻo e Kalisitiane ʻo māmani. So, do we go with the majority, or we go with the truth? Fakatapui kinautolu ʻi hoʻo moʻoni singular, ko hoʻo folofola ko e hā ia? Ko e moʻoni ia. ʻOku ʻikai ke tau ō tautolu ki ha saienisi pe ko ha filōsefa ke ne hanga ʻo tala mai. We go to the truth. Tau ʻalu tautolu ki he Tohi Tapu. Let me tell you this. Tuku hanga fakamanatu atu eni. It's a good reason. Ko e ʻuhinga lelei tau lotu ʻi he ʻaho kotoa pē. But it's not a godly reason. Ko e ʻuhinga lelei, ka ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga fakaʻotua ia. It's not biblical. Remember, if it's in the Bible, it's for you and I. If it's not in the Bible, please forget it. Ko e ʻuhinga lelei, ko e ʻuhinga lelei pē ʻa Keini ke ʻomai ʻene hā, fua ʻene ngoue. Ka naʻe ʻikai ke hā, naʻe ʻikai ke tali he ʻOtua. ʻUhinga lelei pē ʻa Saula ke fakahaofi mai e ngaahi fuʻu pulu sisino ke fai ʻaki e feilaulau, ka naʻe talaange kiate ia ʻoku lelei ange hā, talangofua e fai feilaulau. I rather obey. I don't know about you, ka kiate au, ʻoku sai ange kiate au ke u hā, ke u talangofua au. ʻI he Fuakava Foʻou, ko e foʻi veesi ʻe 8 ai ʻoku talanoa ki he ʻaho ʻuluaki. ʻOku ʻikai ʻaupito ke ne tala mai ke tauhi e ʻaho ʻuluaki ke māʻoniʻoni. ʻOku hanga he ʻOtua ʻo ʻomai ʻa ʻene toetuʻu ke tau hanga fakamanatu. ʻI he hā, pekia mo e toetuʻu, ʻi he papitaiso pea mo e hā, pea mo e ʻohomohe ko ia ʻa e ʻEiki. ʻOku feʻunga ʻānoa pē eni, ko e ngaahi feʻunga fakasāpate ʻe 84, ʻoku tuʻo taha pē fakataha ʻi he ʻaho Sunday. ʻA eni naʻe kamata ko eni. Pea ʻi he ʻuluaki ʻaho e uike he tohi ko ia ʻa Ngāue. ʻAposetolo eni. ʻUluaki ʻaho e uike naʻe kātoa e kau ākonga ʻo tofitofi mā. Manatuʻi ko e tohi eni ʻe Luke. Tohi ʻe Luke talanoa naʻa tau ʻi ai, pekia ʻa Sīsū he efiafi Falaite, kuo ofi e hā? Ofi e Sāpate. ʻA ia ko e lau ʻaho ko eni ko ē, naʻe ngāueʻaki ko eni ʻe Luke he kamata ko eni ko ē e Fuakava Foʻou, ʻo e kuonga Tohi Tapu, ko e tō pē e laʻā ko eni hā ia? ʻAho hoko ia. Are you follow? Fakatokangaʻi ange eni. On the first day of the week, ʻi he ʻuluaki ʻaho e uike naʻe kātoa e kau ākonga ke tofitofi mā. Pea malanga pē ʻa Paula kiate kinautolu ʻamanaki ʻalu ia ʻi he ʻapongipongi, pea malanga ia ʻo aʻu ki he hā? Tuʻuapō. ʻA ia ko e ouau lotu ko eni naʻe fai fakakū ia. Sunset. He ko e tō pē e laʻā ko e hā? ʻAho hoko ia. He ʻikai ke malanga ha taha ia mei he ʻaho hoʻatā kātoa pea malanga pē ʻo toe aʻu ki he tuʻuapō. ʻOku ʻikai ke lōsika ia pea ʻoku ʻikai ke hā? ʻIkai ke fakatohitapu ia. He ko e ngāue eni ko ē naʻe tohi atu ko ē ʻe Luke. Kuo ofi e Sāpate he pekia ʻa Kalaisi, pea ko ʻene lau pē ʻaho ko ʻene efiafi pē tō e laʻā ko hā? Pea mahuʻingamālie pea malanga ai pē ʻa Paula ia ʻo aʻu ki he tuʻuapō mālie. Tatau pē mo ʻene lau ko ē ʻi he tohi ko eni ko ē ʻa Luke. Pea ko e ʻaho teuteu ia pea ko hā? Ofi ʻa e Sāpate he pekia ko eni ʻa Kalaisi. Naʻa nau ʻalu loto taha ki he fale lotu lahi, kotoa pē mo nau tofitofi ʻo mā. ʻOku ʻikai ke hanga heʻetau meʻa ʻoku fai he ouau ʻo ne hanga fakamāʻoniʻoniʻi ha ʻaho. Are you follow? Tatau ai pē pea kapau te tau mālōlō lotu ʻaukai ʻi ha ʻaho, it will never make a day holy. Why? He ʻoku ʻikai, we are not the creator. ʻOku ʻikai ke ta ʻOtua. Pea kapau ʻoku hanga ʻe he ʻaho fakamāʻoniʻoniʻi ha ʻaho, then I am who? Kuo fie ʻOtua au. Ko hono fakatuʻutāmaki ia. Ka, naʻe talanoa Tohi Tapu ia, ʻe ʻi ai e mafai te ne hanga. We identify this tomorrow. So don't miss tomorrow. Pehē te ne hā, te ne hanga ʻo liliu ʻa e hā, ʻa e taimi pea mo e fono. Kikiteʻi he folofola pea hoko ia. Ko e ʻuhinga ʻoku tauhi ai e māmani eni. Naʻe tala pē he folofola. Don't miss tomorrow. Te tau sio ai, identify. Ko hai naʻa ne hanga liliu ʻa e taimi. Ko e fekau pē taha ʻoku tai ai e taimi ko e hā? Sabbath, manatu. The only commandment that deals with time is Sabbath. Starts with remember. Fekau pē taha ʻoku felāveʻi pea mo e taimi, ʻoku pehē mai manatu ki he Sāpate. ʻIo, tau tauhi, tau lotu tautolu he ʻaho kotoa pē. Ka heʻikai ke lava heʻetau ouau ʻoku fai ʻo hā, ʻo ʻai ha ʻaho ke māʻoniʻoni. Talangata pē, ko e ʻOtua tokotaha pē ia. Tuku pē ke u kiʻi ʻomai ʻa Tonga. ʻUhinga ko eni. Sai, ko ʻetau, ʻoku talanoa fakatohitapu, Hahake mo fē, Hihifo. Ke tau ʻilo fēfē Hahake mei Hihifo? There must be a what? There must be a line. Te tau ʻilo fēfē nōate mo e saute? ʻOku fiemaʻu e hā? ʻA e laine ke vaheʻi ʻaki. ʻIkai? Pe te tau ʻalu noa pē tautolu ia, ʻalu noa holo pē ʻikai pē ha laine ke vaheʻi ʻaki. Pea ʻoku tohi pē talanoa e folofola ki he hā, hahake pea mo e hihifo. Pea ko e ʻuhinga eni ʻoku ou vahe, ʻa ia ko ē, ʻoku ui ē ko e laine ʻekueta, pea ʻoku ui leva ē ko e laine, manatuʻi ko e laine ko ia Melitiane, 180, ʻoku ʻalu hifo ia he Pasifiki. ʻOku feʻao mai pē au ia eni. ʻA ia ko e ʻaho ni eni ʻoku tau Eastern Hemisphere kitautolu ia. ʻOku tau vave ʻaki kitautolu e ʻaho ʻe taha. Manatuʻi ange ko e Sāpate pē ʻe fiha ʻe tauhi ʻe māmani. Taha. Heʻikai faifai ange pea hā, pea tau tauhi ʻe tautolu ha Sāpate ʻe ua. Ē? He ko e tau tuʻu maʻu tautolu ia, ʻoku tau vilo, hūfanga fakatapu. ʻOku tau vilo tautolu ki he hā, ki he laʻā. ʻIkai ko ia. Pea ko e ʻuhinga ko hotau māmani ʻoku hā, ʻoku fuopotopoto, pea heʻikai lava ia ke tau hā. Ke tau tauhi pē kitautolu, ʻa ia ʻoku mei ʻaho hake e feituʻu ia. Ka ko eni, ʻa ia ko e ʻaho ʻuluaki heni ko e Sunday, Mōnite, Tūsite, Pulelulu, Tuʻapulelulu, Falaite, Tokonaki. Tau Falaite tautolu he ʻaho ni. Sai, ko e Western Hemisphere ē. Kapau te ke ʻalu koe ʻo ʻAmelika mo e faʻahi ko ia, ʻoku nau ʻilo ʻe ʻeke, ʻoku nau hā nautolu he ʻaho ni. Tuʻapulelulu kinautolu ia. ʻA ia ko ʻapongipongi te tau Sāpate kitautolu ia ʻapongipongi. ʻAho hono fitu. ʻA ia kuo ʻosi tō e laʻā he taimi ni ʻaho fitu tautolu. Te nau Falaite leva kinautolu ia. Sio ki ai? Pea toki ʻalu leva kinautolu he ʻaho hoko mai. Tau Sāpate tautolu ʻaho pea nau toki Sāpate kinautolu. ʻA ia ko e ʻaho ʻe taha kitautolu he ʻIsite ki he Uēsite. Ko e ʻuhinga ʻoku fiemaʻu ai e laine ko ē. Manatuʻi ko e ʻOtua ʻoku hā, ko e ʻOtua ʻoku maau. Pea ko Tonga leva eni he, ʻoku tau he Western Hemisphere kitautolu ia. Pea neongo ʻetau ʻi ai, ʻoku hala ʻa e hope ko e hā. Pehē ko au tau he Tonga Sunday, ʻio, pe ko e hā hono ui ai. Ka ko e ʻaho ia hono fiha, ʻaho ia hono fitu. Sai, kapau leva te tau toe tauhi ʻe tautolu ia mo Tonga toe Sāpate mai nautolu ki heni, tā ʻoku ne tala mai ʻe ia naʻe ʻalu atu e laʻā ia ʻo afe atu ia he ʻi Tonga pea toe hā. Do you see that? He ko e ʻOtua ʻoku hā, maau. ʻOku pau ke laine te tau. Kapau leva, ha faʻahinga feituʻu pē ʻe hiki he tangata. ʻO tuʻu ai e fuʻu laine ko eni ʻe hā, ʻe kei tatau pē, ʻe kei taha pē Sāpate ʻi māmani, wherever you go. Heʻikai ke ua ia. Te tau Sāpate pē tautolu ʻe taha. ʻA eni ʻoku hoko ko ē. Ko Tonga ē ia. Pe ko e tatau ai pē, pe ko e hā, ko e ʻaho ko ia pe ʻoku ʻi Tonga pe ko e hā. Ka ʻoku Sāpate fakataha Tonga ia pea mo ʻAmelika Siasi ʻAhofitu. Te ke toki tā ko ē he ʻaho hoko, ʻoku toki lotu ai e ngaahi siasi he ʻaho hā, ʻaho ʻuluaki ia. ʻA ia ko ʻetau ʻaho ʻuluaki tautolu ia Sunday, ʻoku nau lotu e faʻahi ko ē he Western Hemisphere ē, nau lotu nautolu ko e ʻaho ia hono fitu. Pea heʻikai pē ke na fepakipaki kinaua. Sāpate ʻa māmani kei Sāpate pē he ʻaho ʻe fiha? Taha pē. Heʻikai ʻaupito ke tau ʻalu tautolu mei hē ki hē. ʻA ia leva kapau ʻoku pehē, naʻe ʻalu atu e laʻā ia ʻo ʻomai ʻa Tonga ki heni, kae tuku pē ʻAmelika mo meʻa faʻahi taha. Ko e anga eni ko ē lau ʻaho. Sāpate, Mōnite, Tūsite, Pulelulu, Tuʻapulelulu. ʻA ia ko e taimi ko ē ʻoku tau Sunday tautolu, ʻoku Tokonaki leva Tonga, Western Hemisphere. Pe ʻoku tatau pē pe ʻoku ui ko e hā, ka ʻoku Sāpate kātoa kapau te ke ʻalu he ʻaho ko ia, Sāpate kātoa e ʻaho fitu ko ē he Western Hemisphere. Amazing. Nau Sāpate pē nautolu kātoa pē ai. Kau ai pea mo fē, mo Tonga. He ʻoku tuʻu pē ʻa Tonga he tafaʻaki fē, Western Hemisphere. ʻOku ʻikai ke hiki mai ʻa Tonga he ʻaho ni ʻo tuʻu mai ki heni, pea toe foki pē he ʻaho hā. Pea toe foki pē he ʻo foki ai. Te tau tauhi foki Sāpate ʻi he maama ko ia ka haʻu. ʻOku ke ofi mai Sihova, pea ʻoku moʻoni hoʻo ngaahi fekau kotoa pē. Pea ko e fakaʻilonga eni e kakai ʻa e ʻOtua he kuonga fakaʻosi. Ko eni e fakakātaki e kakai māʻoniʻoni, ko eni ʻa kinautolu ʻoku hā, ʻoku fai e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua mo e tui kia Sīsū. Do you wanna be part of these people? ʻOku ke loto nai ke ke kau ʻi he niʻihi ko eni he kuonga fakaʻosi? Ko kinautolu ʻoku hā, ʻoku fai e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua mo e tui kia Sīsū. Fakaʻosi ʻaki e talanoa ko eni. Ko William Kirkpatrick, tokotaha ʻoku ne fai e hiva. Pea naʻe talavou ia heʻene kau hiva, ʻoku ʻikai ke nofo ange. Pea moʻua ai hono loto ai. ʻIkai ke nofo ange pea ko e taimi ko ē ʻoku malanga ai e faifekau, pea fai ʻene altar call, ʻoku ʻikai ke ʻi ai. ʻOsi pē praise and worship, ʻalu. Pea ne lotu leva ki he ʻOtua ke ʻomai kiate ia ha meʻa ʻe fai ki he talavou ko eni. Pea ne hanga leva ʻo faʻu e hiva ko eni. Pea ne hanga leva ʻo faʻu pea ne kole ange leva ki he talavou ko eni, "Can you stay behind?" ʻA ko eni ʻuhinga ko eni ʻe fakahoko he polokalama. Pea nofo e talavou ko eni ʻo ne soloʻi. Ka ko e lea eni e hiva naʻe faʻu ko ē ʻe William Kirkpatrick. I've wandered far away from God, but now I'm coming home. Ko e hala ko ia ʻo e angahala naʻa ku tōhumu ai, ka ko eni, kuo u foki mai ki ʻapi. Meʻa ni ko ho loto ia he efiafi ni. Ko e moʻoni ko eni ʻoku ou fekuki pea mo ia he efiafi ni, ke ne hanga ʻo fakafoki mai au ki ʻapi. Is that your wish and your desire? Foki mai ki ʻapi. Kapau ko ho loto ia, ko hoku loto ia. Tuku pē muʻa ke u fai ha lotu mavahe maʻau. ʻOtua Māfimafi, ko homau loto kotoa eni ke taki mai kimautolu ki ʻapi, ʻEiki. Kuo mau hē mamaʻo he ngāue ʻa e tēvolo, ʻEiki. Pea kuo ngalo ʻiate kimautolu ko ʻemau haʻu pea mei fē. ʻEiki, fakamolemole, ʻoua naʻa mau mavahe pea mei heni ʻo teʻeki ke mau fakapapauʻi ʻa e feituʻu te mau fai tuʻutuʻuni ki ai. Tuku hamau tāpuaki he efiafi ni, pea tau feʻao pea mo koe pē, ʻEiki, he lolotonga ho Sāpate. ʻOua kuo tau fakaʻosi pea mo koe he efiafi ʻapongipongi na. ʻIa Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakaafeʻi kau hiva ke nau ʻomi ʻetau pōpoaki hiva fakaʻosi. Ko e efiafi ko ē ʻapongipongi, ko e fakapulipuli lahi taha ʻi he māmani ʻo e lotu fakakalisitiane. Ko e fakapulipuli lahi taha, pe ko e loi lahi taha ʻi he māmani ʻo e lotu fakakalisitiane. Ko hai, pe ko e hā ʻa e fili ʻo Kalaisi. Efiafi ʻapongipongi. ʻOatu e fakaafe ke mou meʻa mai efiafi ʻapongipongi. ʻIo ʻEiki, ʻoku mau kau fakataha pea mo e punake ʻo e efiafi ni. Maluʻi kimautolu kae ʻoua leva ke tolona e loa, ʻEiki. ʻOua leva ke fotu mai e laʻā ʻa e maama ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, tuku hamau tāpuaki, pea ke ʻomi kiate kimautolu, ʻEiki, ke mau fai ʻa e fili ʻoku totonu, ko e taimi pē eni, ʻEiki. Tuku hamau tāpuaki, tau feʻao pea mo koe lolotonga e polokalama ni, pea lolotonga ho Sāpate, ʻave hao kimautolu ki homau ngaahi fokoutuaʻanga takitaha, pea ke toe fakafoki lelei mai kimautolu he ʻaho ʻapongipongi na. Mau ʻilo, ʻEiki, kapau naʻe ʻi ai ha polokalama ʻoku fai ʻe he tēvolo, ko e polokalama ko eni ʻoku lolotonga lele ʻi Ngalutuku ʻi Palataisi. Tuku hamau tāpuaki, mau kole kotoa eni he kelesi ʻa e ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Nofo muʻa hoʻomo ʻaloʻofa ʻi he fāmili ʻo Ngalutuku ʻi Palataisi ʻo nau hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.